Feliz mainta, bon bini na otro edicion di Nos Mainta. Awe nos ta 3 di juni. Pa nos ta un placer di ta akinan. Den nomber di Smith and Dollars Coffee nos ta brinda hunto cu bo, deseando bo naturalmente un bon siman. Colega Xiomara ta hunto cu mi awe. Feliz mainta Ivan, un bon siman na cada un di bosonan. Luna completamente nobo nobo. Juni. Ban haci e miho di dje Ivan y manera semper mi ta bisa balanta awe bisa Papa Dios danki pasobra ta un otro dia di regalo anto Hasi bo best, ami ta bisa semper Papa Dios ta hasi the rest. Asina ta, awe maita nos ke invitabo pa ta parti nos show y na tur esan cu ta cumpli aña un bes mas, Happy Birthday! Pabien! E ciclo nobo aki yena cu bendicion, salud principalmente. Sigur sigur, asina ki tambe nos ta drenta bo hogar, masha masha danki pa recibdi nos, pa nos ta un placer hasi esaki manera semper, despues di un fin di siman cu bastante actividad riba nos dushi isla Aruba. Sigur cu si, nos ta sa cu ta tin e maraton ayera tambe, esun afamado y famoso pasobra ta hopi hende ta participa na dje, e ta walk and run di KLM. Anto esaki tambe a bai hopi bon, pa di hopi aña, mi sa cuanto manda ta haci ele, pero el a bai super bon y bo ta wak mas y mas Ivan, hopi hende ta bai na e parti haci actividad fisico. Awoki bo ta wak grandi, chikito, tur edad ta comprende cu haci actividad fisico ta yuda bo. No, no e pa e parti mi ta bisa semper, nan ta pensa ta baha menti peso, no, e ta bai pa e parti mental tambe cu awendia nos sa cu e problemanan mental riba e pida branca aki ta hopi halto. Anto sin cu bo sa ora bo ta haci actividad fisico, cana of core, whatever cu bo ta haci, E ta yuda bo mentally tambe. Exactamente. Tambe ta tin actividadnan musical, entre otro ta tin Flip Flop, cu tambe ta ta un exito. Sigur sigur hasta tanto controversia cu ta tin, tanto reclamo cu ta tin over di Shoko. Na no por trae ta mira Shoko tambe tabata join e Flip Flop mei di e autonan. Asina ta E un actividad cu sigur a hala hopi atencion. Tambe mi kere duna un pabien na Cecilito, cu tambe ta tin su mariachi, un un club Caiquetio lata lata, tremendo. Bo ta mira un festival, festival di mariachi general aki na Aruba ta un un di e festivalnan cu semper a hala un multitud grandi, tin hopi hende ta gusta e tipo di festival aki y sigur sigur nos por a mira un Caiquetio completamente yen. Pabien Na e senador aki y den ora madrugada aki. Oh lo, wow, esei ta great si. Hopi Nos ta bon, hopi contento pasobra asina nos ta yuda tambe nos nos propio hendenan, no? Ora nos celebra asina hopi aña, por ehempel den media, Ivan, e ta algo di celebra. Ami ta bisa semper duna un hende reconocimento ora e ta na bida, no ora e bai, ora e ta, ay si, e ta ta bon hende, no. Ora cu, y y cada logro den bida tambe, Ivan, ta cos di celebra. Mi haya great cu el a haci esaki cu su cu su hendenan, cu tur, Exacto, no, e ta ta bon. si. Cu tur esnan cu participa tambe pabia na cada un di nan. Sí. Y tambe ayera mi tabata parti di e organisacion Sabaneta. Ta tin su recaudacion di fondo. Nos tabata seca nan ayera den e parti di Health Center caminda nos ta haci yamada busca, busca hendenan pa join y nan a logra cera rond di un 14,000 florin. Hopi bunito, Cu ta algo Ku den e tempu aki no ta fásil. No, no, no. Hopi no ta fásil ku tur hende ta sa kansa en yuda, pero ta tin un dushi aktividat. Sigur sigur gruponan típiko a forma parti, ta tin algun kantantenan solista i tambe dos banda grandi ku tabata Grupo Bibetiko i tambe Robert i su solo banda show a perkurá pa e dushi ambiente Den Hofi Yolanda. Yolanda, Mas era sí. conocí cu Yolanda himself, tabata hopi nice, un señora hopi, hopi alegre, hopi dushi. Pabien, pero den curso siman aki, nos a invita Norman pa e bini un rato cerca nos pa wak con a bay, pasobra ainda tin un oportunidad pa Sí, por y haci un tiki tin donacion. hopi otro proyectonan mas cu ta going on, y esey mi ta goza di Fundacion Savaneta pasobra e no ta para na un actividad, nan ta purbando. I mi ta haya esaki atrobe di atmirá di Norma i full e team, so tin un team grandi, voluntarionan, nan ta hasi esaki di di kurason Ivan, i mi ta haya esaki great, ku kisas otro distriktonan tambe por hasi esaki, ku embeyesé bo distrikto, no wèra pa semper otronan hasiel e pensa no esei no ta mi tarea, esei no ta mi trabou, bo sa ora una bes bo ta embeyesé bo distrikto, bo ta embeyesé Aruba. Aruba ta di nos tur. Nos no ta dividi parti. Anto esei mi ta haya hopi bunita loke el a bin ta hasi. I atrobe voluntario, ku awendia bo no ta haya voluntario kasi. I manera e ferfmento di e kasnan me ku ta riba e ruta unda ku hopi bishitantenan ta ta transita tur dia, e ta algo bunita. Sí, e Di ta tene e lugar aplaudi di fresh, di e hopi fundashon. bunita, hopi Sí. bunita. Well, nos ta kla pa kuminsá, Ivan? Nos ta, promé ku nos bai, nos ta den e temporada ku e ta bai di horkan, no, ku e ta bai no ta awor nos a kuminsá. Dia promé, djasabra ta e temporada di horkan, nos a tira un bista un rato riba e panorama atlántiko. Nos ta tuma nota ku. No tin, nos ta mira ekinan, no tin nada den contienda, ni pa e proximo dos dia, ni pa e proximo shete dianan. Ke me por laba auto? Nos por Solamente tin algunan ola tropical, si, nos ta den un banda, den un tin kirato den informacion di tempo, nos lo pasa esaki, tin olanan tropical, si, cu ta den desaroyo caba, y especialmente cu ta saliendo for di Africa aki, biniendo mas den corte dilanti Guayana, Frances tin un ola tropical cerca di Boneiru, tambe den costa tambe tin un ola tropical, Puerto Rico tambe tin un ola tropical den desaroyo, na islanan Cabo Verde tambe tin un ola tropical cu ta den desaroyo. Deben tin actividadnan cu a cuminsa haci su impacto. Original seco seco y calor. Hopi calor. Pero for esaki nos ta bay un rato así ki riba nos mainta informativo. Den nos informacion awe mainta recientemente formalisa e proceso pa haci transporte ex edificio DOA pa Aruba Ports Authority y ata. Un proyecto cu a dura dos aña y awo ta cuminsa cu remodelacion y di oficina di ata. Ata tambe como tambe Visitor Center caminda turistanan por bishita y siña mas di nos turismo. Nos ta contento cu awe nochi oficialmente nos a formalisa e proceso caminda nos ta traspasa e edificio di ex-DOA di Land Aruba pa Aruba Ports Authority. Un proyecto cu a cuminsa algun aña pasa. Inicialmente nos a acerca como Ministerio di Turismo conforme e vision cu nos tabata tin pa haci inversionnan den producto Aruba, mehora nos infrastructura, Mehorá nos kalidat di produkto komo pais pa nos keda kompetitivo. Nos ta hopi contento pasobra atrobe un monumento ta wordo restaura na Aruba. Y cada bes cu un monumento keda restaura den su gloria, esaki ta conta su historia. Y p'esey nos ta hopi contento di por mira un edificio di ex DOW, un edificio cu tambe tin su historia, awe keda renoba pa asina e por bay conta e historia Bunita ke tin. I mas ku klaro, komo minister enkargá tambe ku e Monumentenbureau, nos ta sumamente kontento ku den edifisio akinan tambe Monumentenbureau lo bai lo bai establesé su ofisinanan nobo. Ta dura at least dos aña, pero nos a logra e vishon, e strategia di apa. Ku tur e desaroyonan ku ta na kaminda esaki ta un momento gewoon oportuno i siguramente pa nos espesialmente ku ta responsabel pa e industria krusero e ta e aisor ta fasioso pa bo ora ku bo ta wak kon e turistanan ta sali di nos waf i topa ku e edifisio aki abandoná. Dus awe por fin el a bira di apa i awor ki nos ta bai renobá esaki e unda ku lo bira e ofisina prinsipal di apa. E first floor, promé piso, ta bai bira e Visitor Inspirational Center di di ata i Monumentenbureau tambe lo join nos tambe den e edifisio aki i kisas un otro tenant tambe lo join nos. Ku ta den pipeline i nos ta wak si tin lugá pa ubik'ele. Awe ta un dia grandi pasobra ku nos ta kuminsá bo por bisa ku e proyekto di remodelá e edifisio históriko aki, un edifisio hopi bunita ku hopi balor históriko i ku awor aki nan ta bai wòrdu drechá, tresé bèk den su gloria monumental ku e tabata tin i wòrdu usá tambe pa ofisinanan di apa i di ata. Kinan ta bin tambe un visitor center di ata caminda cu nos turistanan nan ta yega kinan den centro y nan por bay weita y siña mas di nos turismo. Esey ta algo cu ta un deseo di mi cu mi a pidi Minister Dangui Oduber hopi tempo pasa y mi ta hopi contento cu nan a para tras di e idea akinan tambe. Bon, finalmente un esfuerso cu ata a cuminsa cune algun aña pasa caba. Nos a cuminsa zondia un sitio nobo pa nos oficina. Anto nos a evalua diferente monumento. Y nos a evalua esaki tambe, e ex edificio di DOA. Lamentablemente nos no por a logra concretisa e proyecto di tin esaki como nos oficina, pero semper e pensamento y vision ta ta pa nos contribui na principalmente e edificio aki cu ta asina iconico, pero cu ta asina central pa nos turistanan pero tambe pa nos localnan. Pues nos ta contento di por contribui. Dor di ta parti di e edificio y dor di ofrece na nos bishitantenan y nos populacion local un Visitor Inspiration Center. Pues nos ta spera di inspira esnan cu ta bin cu barco, cu tin tiki tempo akinan, inspira nan y conta nan mas di Aruba. Pero tambe e ta un inspiracion nos ta spera tambe pa nos pueblo local pa siña mas tambe di nos historia, nos custumbernan, pero pa nan experiencia esaki di un manera hopi diferente y unico, usando tecnologia y treciendo asina un atraccion nobo pa por bisa pa Aruba tambe, cu lo beneficia ambos nos comunidad y nos bishitantenan naturalmente, sin dubida esunnan cu ta bin cu avion tambe. Den otro informacion, den un conferencia di prensa, Fundacion Antidroga Aruba, trahador preventivo Rubiela Toppenberg a conta nos di e situacion alarmante di un accidentenan cu ta tumando lugar ultimo tempo. A causa di mayoria di e accidentenan aki ta pa motibo di chauffeurnan bou di influencia di alcohol of un otro sustancia. Trahador preventivo Rubiela ta papia nos over di e asunto aki y ta corta bo semper Pa komunidat hasi uso di Amigo Didi, spesialmente den oranan ku tin aktividatnan fin di siman. Fada pa hopi aña kaba ta para tras di e konsientisashon i prevenshon pa loke ta uso i abuso di alkohòl. Nos ta hiba e mensahe aki tur dia serka nos muchanan, nos hóbennan i nos adultonan, pero nos ta sinti ku ainda e mensahe no ta yegando sufisiente einan eifó Pa asina e hendenan por ègt tuma e kos aki na serio. Den e último simana atras nos a mira hopi aksidente, entre otro hopi unda ku tin alkohòl envolví. Nos polisnan ta man yen den e último lunanan aki. Sigur e último sinku lunanan di aña ta tin mas di seis aksidente fatal. Den nan atrobe uso di alcohol, hopi famianan ta keda cu dolor atras, anto nos ta mira importancia pa un biaha mas recorda comunidad ariba e peligronan di uso di alcohol. Na momento cu un persona ta tuma decision pa bebe alcohol, despues di dies minuut esaki ta yega na su celebro. Na momento cu esaki yega e celebro, di biaha esaki ta bay haci su efectonan. Un di nan sigur ta e parti di verdoof, Mirando ku alkohòl ta un verdoofmiddel. Dus na momento ku un persona ta bou influensia di alkohòl, basically su selebro ta verdoofd. Esaki ta bai pone ku falta di koordinashon, bo ta bai tin sigur bo vishon, bo no por bai wak stret i wak tur kos ku ta bai pasa bo dilanti di bia. Hopi bia nos bisa e persona ta mira un pal di lus, ora e ta bon na tino e ta mir'é. Ora ku e persona tin drinks aden, Hopi biaha e ta bisa ku e no ta komprondé pakiko el a dal di e pali lus. Esaki ta impaired vision ku e alkohòl ta kousa na momento ku un persona ta hasi uso di dje. Nos por bisa ku den e último dianan nos ta mira hopi hóben tras di stür, no solamente bou influensia di alkohòl pero bou influensia di otro supstansianan tambe kual ta hasi esaki mas peligroso atrobe pasobra no solamente bo ta poniendo e bida di bo den peliger pero tambe bida di un otro persona tras di stür. Uso di alkohòl ta keda un desishon propio. Na momento ku un persona ta skohe pa bebe, e ta keda un desishon di dje. Pero na momento ku bo ta skohe pa bebe i manehá un vehíkulo di motor, esaki ya kaba ta wòrdu konsiderá un krímen. Researchnan ta bisa ku esaki ta it's a crime. Pakiko? Pasobra no solamente bo ta pone bo bida den peligro, pero bida di un inosente tambe. Si, den e fin di siman aki amigo Didi ta bai join loke ta Flip Flop Festival. Nos ta bai tei einanan, ta bai tin bannernan pa kòrda e personanan na momento ku bo ta bai festival. Skohe un persona, skohe un grupo. Si bo ta bai hende ku un grupo, skohe un hende den e grupo ku bo ta bisa, ey bo sa, tende awe ami no ta bebe, ami ta zòrg pa nos tur yega kas safe. Atrobe e ta un desishon ku ta nos tin ku tuma. Ningun hende no por tuma esaki pa nos. I mi ta kere ta momento pa nos kuminsá hasi esaki di bèrdat, pasobra e doló ku ta keda atras pa famianan ta algu ku no no tin no tin preis pa esaki. E bida di un ser humano tin hopi balor, anto pa bo ranka esaki òf kita esaki for di un hende di e forma aki, e ta hopi, hopi tristu. Kedando riba e mesun tema aki, e vocero suplente di Cuerpo Policial Aruba, Liliana Rasmijn, tambe a conta nos riba consecuencianan cu tin na momento cu un chauffeur keda para pa control of causa un accidente. Si e ta bou di influencia di alcohol of sustancia, ta keda deteni mesora. Y si e victima den accidente fayece, esaki lo tin un castigo minimo di cuatro aña. Manehá bou di influensia tin su konsekuensianan. Konsekuensia ta ku, pa kuminsá, polis ta para bo, nan ta kontrolá bo, nan ta wak ku bo ta bou influensia, nan ta bai kuminsá na pone bo supra riba e alkosènser. Despues dje nan nan ripará ku bo ta riba, bo tin alkohòl riba 220 òf 570 i nan unda ku bo reibeweis ta bai wòrdu kitá, bo ta wòrdu detení, bo ta bin paden i nan unda bo ta haya un mashin grandi i nan nan ta hinka tur bo datosnan, e ta saka ful un strookje, anto esei ta bai kompañá ku bo prosèsverbal. Kòrda bon, dependé kiko bo supla, esei ta bai e kuantu tempu bo reibeweis ta wòrdu kitá. Imaginá bo ku abo ta esun ku ta e úniko ku tin reibeweis òf bo trabou ta dependé di e reibeweisnan. Dus bo konsekuensia no ta pa bo trabou so pero pa bo kas tambe finansieramente. Dus hendenan ki mester kuminsá konsientisá. Leuk ora bo ta wak nan ta wòrdu detení, tur hende ta hari pero e persona no sa kiko ta e konsekuensia ku ta bai ward'el. Bo ta haya bo ku Ministerio Públiko. Dus bo ta bai haya ful un proseso. Ariba dje, si abo ta esun ku a okashoná un aksidente, un persona a pèrdè su bida, kòrda, bo ta haya bo ku e kódigo penal, bo ta haya bo ku strafvordering, bo tin bisa tempu será, dus gevangenisstraf. Dus kòrda ku bo ta bai será kuatro aña bai ariba. Dus tur e kone ta konsekuensianan. Dus nos mester kumsa para sinta un rato pensa, e alkohòl bai pasa prèt òf e seguridat, mi bida, mi famia, mi mes? Pasobra imaginá bo bo ta un hende importante den komunidat, bo trabou ta dependé di dje, abo ta e voorbeeld, wak kiko ta bai pasa e ora. Dus ban sinta un rato, pensa i realisá kiko ta e konsekuensianan. Ke mi manda nos ta bisa kaba, wikènt ta bai tin diferente aktividat, dus kuerpo polisial t'ei Controlnan t'ey semper, no kere pasobra ta bay tin un actividad grandi of algo e ora polis t'ey no. Awoki papiando mane semper mi ta bisa tin un control tumando luga. Dus nos ta binticuatro shete. Zorg pa bo papelnan ta na ordo, zorg pa bo comporta bo mes, safety belt importante, celular lag'e un banda. Corda bon, hopi hende ta pensa ke celular ariba Nan pia, na banda. No, e lei ta bisa bo, bo no mag di tine ariba bo, ke mi mester pone ful kita for di bo kurpa. Kòrda esei. Pone atenshon den tráfiko. I plis nos ta hasi un súplika, kòrda riba e konsekuensianan. Si bo ta bebe, no stür. Pidi un hende. Nos tin manera nos ta bisa, tin diferente forma di transportá bo mes di un lugá pa otro. Dus pidi yudansa, bisa nan òf dal un kòl, ey bin buska mi. Pero abo, bou di influensia, bo no ta bai tras di sturinan. Siman pasá dia 31 di mei tabata Dia Internashonal di Bisa No na Tabako. Riba e dia aki mundo a para keto un momento pa pone èkstra atenshon na e produkto di industria di tabako ta usando pa yega serka e grupo di mucha i hóbennan. Aki ta riferí na e produkto di vape. Un produkto aki ta meskos ku un sigaria, mirando ku e ta kontené nikotina. Rulian Arends di FADA den un konferensia di prensa ta amplia riba importansia di e dia internashonal aki komo tambe e video ku e fundashon a lansa den kuadro pa e dia spesial aki. Mundialmente e lema ta pone hopi énfasis riba nos hóbennan, unda ku nan ta pidi eigenlijk e kompanianan grandi industria di tabako pa no propagandá nan kon pa uso di tabako. Esei ta un di e enfokenan mas grandi e aña aki i nan ta relat'é di biaha tambe na loke ta sigaria elektróniko, den e kaso aki e vape. Mundialmente tin ongeveer 37 miyon di hóben entre edat di diestres ku diesinku aña ku ta kuminsá hasi uso di tabako. E forma ku nan ta hasi uso di esaki ta e produkto atrobe di vape. Tin hopi mas hóben ta usa vape kompará ku adulto i na Aruba nos ta wak esei ta e kaso tambe. E aña aki mi ta kere vape ta un di e tópikonan mas duná na diferente skolnan na Aruba, skolnan sekundario, skolnan básiko pa loke ku ta e tópiko. Nos a skucha un tiki di nos hóbennan i nos kier eigenlijk sa di nan kiko ta e motibu ku nan ta usa vape. Nan ta keda indiká e holor dushi ku tin, e tin un smak dushi. Pero na mesun momento nos hóbennan no tin informashon kompleto kiko presis tin den e produkto aki. Kiko tur e por hasi tambe sea a korto plaso òf a largo plaso. Hopi hende no tin informashon duidelik ainda, pero vape tambe ta kontené nikotina. Nikotina ta bin di e produkto di tabako. Esei ta un di e kímikonan eigenlijk dañino ora ku nos ta papiando di vape. Nos sa nikotina ta konosí eigenlijk pa adikshon, pero tambe e ta stroba eigenlijk e kanal bo adernan pa e fluho di sanger por pasa debidamente. P'e dia di awe tambe fada a lansa un video unda ku nos ta pone énfasis riba e uso di tabako, kuantu hende ta muri eigenlijk pa aña mundialmente den e kaso aki, kiko ta e enfermedatnan. ku uso di tabako por kousa. Naturalmente enfermedat di pulmon ta bin dilanti, kanser, enfermedat di kurason, esaki ta djis pa menshoná algun. I naturalmente poniendo énfasis tambe riba loke ta vape. Di parti di fada, nos ta bai na skolnan diariamente pa sea sigaria òf di e kaso aki vape. Nos tin tambe aki un robot ku nos ta hiba komo demostrashon pa nos por mustra na e muchanan kiko presis ta pasa ku pulmon eigenlijk di un persona. Pa awe nos kier para ketu un rato riba e importansia di dia aki. Pa tur esnan ku ke wak e video e lo ta riba nos plataforma sosial unda ku diferente otro organisashonnan tambe lo bai kompartí esaki unda ku ban para ketu un rato riba uso di tabako, ban papia un tiki mas ku nos hóbennan pa loke ta e parti di vaping. Nos tempo ta un presentacion di The Specialist, situa den Cayena Mall. Informacion cu Meteo ta manda nos awe pa valido pa awe tres di juni ta como lo siguiente. Manera nos sa, nos ta drenta den e temporada di horcan. Tin cuatro ola tropical den desaroyo. Esakinan ta den region di Cabo Berde, Atlantico Central, den e region di Guayana Frances, e ultimo mas cerca den Caribe ta den region di Puerto Rico y Hispañola y tambe esaki ta bay te cu central di Venezuela ta hañando influencia di e tempo aki. Pa awe djaluna, tempo loke ta biento ta varia entre direccion oost-noordoost y oost-zuidoost cu forsa di biento entre 34 pa entre 34 e ta baha den oranan di anochi pa 20 kilometer pa ora y por sinti rafaganan di biento mas duro cu ta bay te cu 47 kilometer pa ora. Pa e djamars aki ta mustra cu biento ta menos duro cu forsa di biento entre 25 pa 25 entre 20 cu 25 kilometer pa ora y por tin rafaga te cu 32 kilometer pa ora. E situacion general tin un ola tropical moviendo na e parti pariba di nos region cu e tempo ta hopi activo Pero mayoria di e mal tempo aki ta pasa pa nort di nos isla y lo sigui bay direccion pabou. Sin embargo e ola aki ta trece humedad y poco instabilidad den nos region, esaki ta duna hopi chens pa formacion di nubia cu por produci algun yobida cu lo tien y tambe cu chens di lamper cu strena. Generalmente nos tempo ta keda seco. Pa awe djaluna y pero e humedad di nos region por trece den e proximo 48 ora aki haya un tiki yobida. Pa loke ta informacion di stof procedente di Dakar, Africa, nos islanan ABC tin un alivio, sigur te cu banda di djarason. Esaki ta un bon noticia cu nos por disfruta di un calidad di aire hopi miho. Kondishon di lamá na kosta zùit e rònt di Westpunt ta trankil i moderá ku olanan entre dos i seis pia. Den e momento aki Meteo tin un aviso ku ta keda bálido pa tur usuarionan di lamá pa nabegá ku koutela, spesialmente na e kosta pabou rònt di Westpunt. Evitá áreanan ku tin yobida i sigur si tin aktividat di lamper. Solo ta baha awe djaluna dos minüt pasá di shete i ta sali maña mainta 13 minuut pasá di seis. Ku esaki nos ta sera nos sekshon di Mainta Informativo. Nos guestnan ta seka nos, nos ta e kombersá awe mainta komo e promé invitado ku Rubin Ponson di Lions Club. Djis ora nos ta bèk. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. E e. Tur mana laira, Satan semper creando Deporte y enseñanza, Satan aportando Cultura p'e futuro, Satan conservando Isla cu tecnologia, Satan semper innovando. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ei cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, belorio, escogencia di caha of nos plan di prepago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 ocho ocho. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Ocho di yüni, Si abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal Aruba Dushi Tera ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi enfrentando e selekshon di Kòrsou. Aruba ban p'e, ban uni forsa, Telaruba, bo kanal di deporte Rei Futbòl, konhuntamente ku Arubansa Futbòl Bòl ta invitá bo pa hunto dia ocho di yüni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba! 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 Y nos ta back, contento di tin bo hunto con nos y ta wobo ta join pa mi tin mi desea bo un feliz mainta y un bon nochi na esnan cu ta wak anochi. Pasobra bo mesa tin hopi hende ta traha na e momento aki y anochi durante ripeticion sigur sigur nan ta volg e programa. Mi kier yama nan bon nochi tambe den e show. Hunto cu mi, manera nos a anuncia, nos tin nos prome invitado cu ta señor Rubin Ponson. Awe ta bin conversa cu e pechi di Aruba Lions Club. Mas ku shen aña di eksistensia, no? Si, mas ku 75 aña, si, si. Hopi aña, si, si, si. No, en berdad, un bon dia y bon nochi tambe, manera bo bisa na tur e televidentenan. Si. Si. Contento. Dia 8 di juni nos ta papia un tiki di Lions en general, pero awe nos ta bai prome focus riba un actividad cu ta na caminda dia 8 di juni, cu ta muy djis aki, no ta falta mucho, otro siman ei. Si, korekto. Lions Club ta konta ku un mishon hopi bunita. Konta nos un tiki di e mishon aki. Si, en bèrdat Lions Club eigenlik esaki ta bira Lions Club su ultimo aktividat pa públiko pa su aña leonístiko. Nos aña leonístiko ta di yüli pa yüli i manera semper Lions semper ta su moto ta sirbi komunidat. I esaki ta un di e proyektonan ku nos ta hasi, esaki ta pa di dos aña konsekutivo nos ta bai hasi ele, ku ta un health fair. Esei ta un dia di salud, kaminda nos ta pone diferente sekshonnan di salud, entre otro manera bo por wak, bo por hasi chekeo di bo wowo, ta bai tin tèst di oido, Ta bai tin bo por check bo bo sanger riba diabetes, colesterol, check presion. Ademas di esei lo ta bai tin dokter disponibel pa duna bo un conseho riba esakinan despues di e testnan aki. Nos ta bai tin tambe Mary John Foundation ta join hunto cu nos pa e parti di breast cancer awareness. Den e kaso aki Kota Club tambe ta join nos den e parti di oido. Oido. I por ultimo nos ta bai tin tambe nos famoso Smile Mobil ku ta esan ku ta bai zòrg pa e dentadura di kualkier siudadano por trese nan dentadura pa hasi un limpiesa di esaki. I tur esakinan lo ta bai ta gratis riba ocho di yüni. I e biaha aki aña pasá nos a hasié na Lions Club mes. Na Engelandstraat. El a bira chikito. Aha, e lugar tabata poko chikito. E biaha aki nos a bai na Xavier University. Xavier University semper ta yuda nos ku gran parti di e kontrolnan aki. I e biaha aki nan a ofresé nos nan lokalidat tambe, ku ta hasiel mas fásil i mas konfortabel tambe pa esnan ku ta bini. I mi ta kere ta bai bira un dia grandi pa kaminda ku ya komunidat mester probechá di dje. Sí, ya ku ta einan bo ta mira ku ta hopi di hóbennan ku ta studiando den medisina, ke men ken mas mihó ku tin dòkternan tambe presente manera ku bo ta bisa. Pero kiko ta motivá bosnan pa kada aña bole bin ku e programa aki? Bon, en principio Lions International mes ta ta tin algun seccionnan ke tin ku cumpli kuné, ku por ehempel di nan ta salud, nan ta focus hopi riba wowo ku diabetes, pero tambe tin nan parti di hunger relief, nan tin disaster relief, nan tin youth. Diferente partinan ku nan tin ku focus riba nan, ku nan ta pidi bo pa hasi proyekto riba nan. I i durante aña nos ta hasi diferente otro tipo di proyektonan pa medio ambiente tambe por ehèmpel. I tur e proyektonan aki ta durante e aña, kada kada bord ta zòrg pa kiko e por kumpli kuné durante e aña. I nos ta purba di mas tantu posibel kumpli ku esakinan i den e parti di salud esaki ta un di nan ku nos ta kumpli kuné. Mi mester bisa manera pa Merka mes e ta wak e un proyekto asina ki hopi grandi, pasobra na Merka hopi biaha nan ta focus riba sierto parti so sea diabetes òf nan ta hasi un sekshon pa bai chèk wowo. Pero den caso di nos, hopi bia nos a hacié tur hunto y diferente punto di chekeo cu bo por haci. Exacto. Y ora nan wak esaki, nan ta, nan ta goza esey masha hopi. Bo ta, nan ta bisa one size fits all. Exacto, si. Hopi hopi nice. O kico boso ta haci cu tur e data cu boso ta colectando pa cu e dia aki, mane por ehempel? Si, en berdad, mane di aña pasa nos tin tur e datanan pa nos wak con, con e salud ta en general riba e isla y Esei ta lokual ku nos ta bai hasi e aña aki tambe. Normalmente nos ta want'é si pa nos mes. Así? I, aha, i, i e si mester nos lo pasa esaki over si pa pa esnan ku. Bo ta kere ku lo ta un bon idea ku boso pasa e data aki na instansianan ku bo sa di parti di bosonan ei ora e ta konstatando ei nos tin ku traha huntu? Si, mi ta kere kada Kada sekshon tin nan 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 parti i mi ta kere mane por ehèmpel Mary Joan Foundation esei ta su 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 doel eigenlijk tambe e data ku e haña e lo sa unda pa pas'ele pa sigui pa bisa si e ta mira ey bo sa esaki ta birando un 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 situashon poko alarmante pa mester kuminsá chèk mas regularmente e lo sa kon pa hasi su programanan durante e aña i pa pasa e mensahe aki kisas pa e outoridatnan mas alto ku mester enkargá ku esei. I mi ta kere meskos esaki lo pasa pa FEPO, por ehèmpel, ku ta bai yuda nos den e parti di Korea. I asina ta sigui bai. Pa nos mes, e resultado di kada sekshon, e kliente tambe ta haña el. I e ta haña un konseho tambe kuné si, pa por sigui kana su kamindanan tambe si tin mester den esaki. Esei ta importante pa nos komunidat hasi uso di e oportunidat aki bai bishita i einan den un solo dia bo bo por pasa diferente di e stèntnan pa pa asina ke hasi un kontrol i si nan rekomendá bo sa kiko mi ta sigur ku nan lo rekomendá bo bishita bo dòkter di kas i hasié. Si, loke loke ta importante si ta pa Nos tin, nos, e ta bai kuminsá di nuebe ora di mainta i e ta bai ta te dos or di tardi. Ah, sí, sí. Pero sí, nos tin ku tene kuenta ku e kantidat di hende ku bini, te ki ora nos por tuma hende pa nos hale pa dos or nos por kaba. Dus nos ta konsehá tur hende bin trempan, buska registrá i un tiki pasenshi pasobra nos ta kalkulá ta bai tin hopi hende i Nos ta pidi tur hende si ta posibel pa si bo tin keho di salud riba un dje e puntonan aki, bai pa esei. Si bo ta pensa ku bo wowo, bo tin bo tin gana di chèk bo wowo, bai chèk bo wowo. Òf si bo ta pensa ku bo oido ta un tiki atras, bo por bai hasi tèst di oido. Tin bia tin hende ta bin pa hasi tur. E ta posibel, pero si nos ta pidi si ègt bo tin nesesidat pa hasi tur, ya bo ta hasi tur, pero si no, preferibel hasi esun ku bo ta pensa ku bo tin mas keho di dje. Pa asina nos por duna mas hende oportunidat tambe pa pa hasi e tèst aki. Di di Lions mes nos ta bai purba mas tantu posibel pa yuda mas tantu hende posibel. I ojalá nos por Por yuda tur hende. tur hende si ku bini. Bo sa mirando loke bo ta pidiendo pa e hendenan tin un tiki pasenshi, mi ta maginá ku tin un famia òf hendenan ta bin anto nan tin ku warda. E wardamentu ta den aire liber, anto mi ta maginá mi ta djis bisa na esaki djis pensando kompleto. E persona kisas ta den solo pará anto ora e drenta e tin ku bai chèk preshon. Mi ta sigur ku e lo haña un bon reading despues di a warda asina hopi. Bo so tene kuenta ku detayenan asina? Sí, sigur, sigur. Esei hustamente tabata e, e, no e problema, pero e lokual ku bo ta wita ku bo tin ku drecha di aña pasá pa pa e biaha aki. Ku aña pasá nos tabata tin e lokalidatnan bèrdat den èrko, pero pafó bo mester a sinta wara pafó. Bo nos a pone tèntnan grandi ku nan por a sinta wara. Bèrdat den fresko, pero semper e kayente ta keda hunga un ròl. I mi ta kòrda kla ainda kon e dia ei aña pasá tabata un dia masha kalor mes. Pero e biaha aki nos tin e oportunidat pa. drenta y den airco sinta den un lugar mas confortabel, sigur sigur y sinta warda bo turno y den y nos ta bay zorg tambe pa den e sala ey tin informacionnan cu por wordo duna riba tur riba partinan di salud. Claro, esey lo ta hopi bon pa bo sa bo ta kita e wardamento un tiki su concentracion anto haci el dunando mantene informando. Correcto. Hopi interesante. E rol di hendenan pa yuda ta hopi importante den un evento asina grandi. Con boso a atende cu esaki? Boso miembronan mes lo take care di tur cos of boso a pidi voluntarionan tambe pa join? Bon, locual cu ta parti medico nos a pidi yudansa, dus den e caso aki por ehempel Mary Joan Foundation cu ta encarga cu breast cancer awareness ta busca un dokter pa handle e parti ey. Nos tin FEPO por ehempel cu su profesionalnan ta bay handle e parti oido y nos tin Cota Club cu lo por duna consehonan riba esaki cu ta join nan y coordina e hendenan cu ta bay check horeo por ehempel. Y asina ta bay den cada seccion Aruba Lions Club mes ta bay pone tur su miembronan disponibel e dia pa pa guia e hendenan ku yega unda nan mester bai, registrashon, tipo di kosnan asina i sigur por ehèmpel na Xavier University su studiante i su dòkternan mayoria biaha ta personanan di abla ingles i ku tin biaha ta hasi poko difikultat pa esnan ku ta bin bishita. I Aruba Lions Club tin su miembronan e ora pa pa yuda den e parti aki tambe pa translate e. Ah, esei lo ta hopi bon. Si. Dus esei hopi bia nos a wordo pidi p'e, nos a yuda nan den pasado kaba ku esei tambe. I kosnan asina Aruba Lions Club ta para i pa koordiná ful e aktividat i organis'é. Bon, mientras tanto ku nos ta kombersando bo a touch diferente storianan hopi nice ku loke ta eksperensianan di pasado haciendo tipo di actividadnan aki. Tin uno cu kisas ta bini na bo mente na e momento aki cu bo ta bisa, wow, esey bo ke pa ripiti of bo tin cu mehora? Wel, bo sa, no, semper bo ta, bo tin caminda pa mehora, semper tur actividad bo ta, maske bo sa cu el a bay bon, toch bo ta busca kico lo mi por haci mas miho di locual cu el a bay. Semper esey t'ey, pero bo sa e cos semper cu ta impacta ami en todo caso, Ta mira kon bunita e miembronan bisti ku nan yellow jacket riba e di ta sirbi komunidat. Anto esei ta lokual nos ta nos ta focus i esei nos ta verwagt di kada miembro tambe. I e ta bunita pa mira tur hende ke kurason pa yuda. I mi ta kòrda kla ainda aña pasá un un simpel kos no pero bo ta bisa Yuda ta yuda. Un señora a yega, e tabata den rolstoel, dos lion cu nan yellow jacket a bay cerca dje, yud'e baha fi auto, pon'e den su rolstoel. Un ta core rolstoel, anto e otro lion para banda di dje, anto e solo tabata asina cayente y bo ta wak nan ta core cun'e den caminda ta bin y e otro lion banda di dje cu un pida papel, un A-viertje asina aki, riba su cabes poni pa tapa solo p'e. Anto e nan a saca potret di dje, anto e coi ta, bo sa, bunita pa wak, no? Bo ta bita. Esey ta duna bo indicacion, e biaha aki nos ta prepara un paraplu pa den e klas aki, boso tene. Si, pero e ta mustra bo si con mas bo ke pa un ayuda, no? Dus bo ta haci tur posibel pa Hasi un bida di un hende mas konfortabel posibel. Hopi bon. Bo sta serando un siklo, manera ku bo a kaba di nunda den bo introdukshon, di un kantidat di aktividatnan. Ke men e health aki ta boso ultimo aktividat p'e aña aki. Si, si, korekto. Na yüli nos ta kambia e direktiva i einan ta kuminsá un un aña nobo pa e Lions Club Internashonal. Internashonalmente tur e Lions Clubnan ta kambia pa pa per 1 juli y y nan ta bin otro ta cuminsa plania pa otro proyectonan otro ideanan tambe pero cierto proyectonan logicamente semper ta keda mane por ehempel e health fair ta un cu nos ta trata di ripiti tur aña cualkier directiva cu bin ta ta keda focus riba esaki y asina nos tin algun proyecto mas manera di smile mobil nos tin un otro bunito proyecto di hospital bed Kaminda nos ta provee tur siudadano ku tin mester di un kama di hospital na momento ku nan bira malu, nos por duna nan esaki pa e temporada ku nan ta pasa den e. e parti. Como ultimo pregunta cortico mi ke bai riba esaki, Aruba Lions tin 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 dos organisacion cu ta cargando e nomber Lions. Tin un diferencia entre bosonan? Mi a comprende anto toch bo ta interesa bo ke papia un rato riba esaki pa no trece confusion. Si, en berdad hopi biaha nan ta yama nos, ey bos tin tal actividad, pero no. Aruba Lions Club ta e Lions Club ya nos ta existi pa mas cu 75 aña caba sirbiendo den comunidad. Y berdad tin un otro Lions Club cu ta yama One Happy Island. Happy Island. Y no, nos ta dos club separa. Nan tin segun mi seis aña ni algo asina di existencia. Nan tambe ta pertenece si na e Lions International, pero nan no tin nada di haber cu Aruba Lions Club. Aruba Lions Club ta ta riba su mes y nan tambe ta organisa nan actividadnan apart di esey. Mi ta kere Nos conoce hopi clubnan riba nos isla y mayoria clubnan di servicio en todo caso y tur ke mesun meta si di sirbi comunidad y recientemente nos haci casi ocho club hunto a haci un actividad riba un solo dia y el a bay tremendo caminda bo ta tin Kiwanis, Rotary, Cota, Women's Club y Lions mes y Rotary mester bisa tabata un proyecto tremendo mas cu shen miembro a registra pa haci e proyecto ey hunto y e tabata justamente pa mustra comunidad cu e clubnan di servicio aki ora cu nan ta haci nan actividadnan di fundraising ta pa e motibonan aki. Por ehempel, locual cu anos ta haciendo awor aki ta un health fair caminda cu nos ta bay sirbi comunidad, esnan den necesidad cu por bin haci un chekeo medico y completamente gratis. Anto esakinan ta e fondonan cu nos ta usa pa haci tipo di proyectonan asina. Rubin, mi kier a gradeci bo masha masha hopi mes, manera semper ora cu e yamada drenta semper bo ta bon bini pa asina aki pa nos por trece e informacionnan cu boso tin pa nos comunidad. Masha masha danki, no lubida dia ocho di juni marke riba bo agenda, bo tin un oportunidad na Xavier University Center, esey ta na Santa Helena, no? Santa Helena Straat, Santa correcto. Helena Straat, bo por bay asina aki haci un chekeo medico completo y completamente gratis y abo sa y prepara pa bo tin un bon salud den nos comunidad. Danki ruman. Danki na boso tambe. Nos ta bay pa Rosetna y nos ta bek cu mucho mas den nos mainta. Welcome un bia mas den nos seccion di Movishon. Ami ta Coach Rosetna di Hartley Fitness Coaching. Akinan nos ta na mi studio na Dakota Shopping Paradise. Y awe mi ta bay haci un short workout cu boso. Pa asina kalentá e kurpa, bo mester sa, si man a kuminsá bon, nos mester kuminsá ku un bon workout. Nada kompliká, kòrda bon semper, easy, easy, easy. No por tin excuse at all pa hasi movishon. Yes? Manera mi ta bisa semper, kuminsá simpel, stap chikitu, pa asina bo por logra resultado. Yes? Pasobra nos no ke stòp. Nos no ke kuminsá anto stòp. Right? Kiko nos ta bai hasi awe? Nos ta bay cuminsa march. Esaki ta easy. Nos ta march on the spot. Man ari y mannan ta pega cu bo curpa. Hala rosea door di bo nanishi. Exhale out. Y bo mag tin e smile riba bo cara. Yes? Very good. Nos ta cana. Ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos, uno. Ok, nos ta bay cambia awor. Bo ta bai ku bo pianan na banda, yes? Side to side. Bo por usa bo man, bo ta traha un L i bo ta konta ocho, dos biaha. Bosan ta kla? And go! Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas, ocho, shete, seis, sinku, kuatro, tres, dos, Uno, bai bek na marching. Hopi bon. De semper ora ku bo hasi e ehersisio, nos ta bai bek na e marching i nos ta bai switch awor. Yes? Awor bo ta bai hisa bo pianan ariba. Are you ready? E man. Uno, dos, tres, kuatro, sinku, seis, shete, ocho mas. I ocho, shete, Seis, sinku, kuatro, tres, dos, uno. March it out. Hopi bon. Kon nos ta bayendo? Great, no? Nos a kuminsá soda un poko. Very good. I ante e último, pa hasil un tiki mas challenging, nos ta bai riba e tenchi. Yes? Atrobe si bo no por bula, bo ta hisa e pia mas lihe ku bo por. Ok? And go! Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, shete, ocho mas, ocho, shete, seis, cinco, cuatro, tres, dos y uno. Hopi bon. Ok? Y akinan bo por sigui cana. March in on the spot. Yes? Y nos a bay hala rosea den. Y exhale out. Ok? So, dus loke cu mi a mustra, esaki bo por ripitiele. E tres ehercicionan aki, bo ta ripitiele e cantidad di bia cu abo ta sinti pa bo mes. Ok? Wel, sigui move, cu ora bon stress menos, pa asina nos tin un bida un tiki mas feliz, un tiki mas saludabel y nos ta topa otro bek next time. Perfect Pieces, Perfect Mortgage. Aruba Bank su campaña di hipoteca ta brinda bo e oportunidad di bira doño di bo propio cas. Bishita arubabank dot com forward slash perfect mortgage y registra awe mes pa ricibi contenido exclusivo cu topiconan di hipoteca, guia di experto den hipoteca, opcion di cumpra awo y cuminsa paga despues di seis luna, interes reduci y financiamento te cu 30 aña. Clientenan aproba prome cu dia 30 di juni 2024 ta participa pa gana te cu un maximo di 15,000 florin cash. Biba un experiencia superior cu Aruba Bank. Bon bini Aruba na Biofresh Paints and Consultancy aki na Orange Plaza Mall. Awe mi ta bai soluciona bo miltje problem den tres stap so. Prome stap, bo ta usa e Jomex House and Miltje Cleaner cu ta neutralisa e fungus. Di dos stap ta bo Zinsser Primer cu ta zorg pa e fungus keda den e muraya. Y pa ultimo, bo ta dale dos man di e Pride aki di Magic Paints anto bo problema ta soluciona. Si bo ke mas informacion, pasa cerca nos aki na Biofresh Paints na Orange Plaza Mall. Mi ta wak bo. Nos ta bai continua cu nos programa awe meinta. Awe nos a invita e centro di Crisis Team, de Crisis Management Office, cu ta percura pa e temporada aki di hurcan cu sigur lo bo bai tene hopi di dje. Antes e tabata bou den nomber di bra. Awor ke nan a kambia di nòmber, nan a pone ku e nòmber di Crisis Management Office. I e temporada di orkan, manera ku ta papia kaba, i nos tur por a lesa esaki den diferente medionan ku tin internashonalmente, ku e aña aki nos tin un temporada hopi, hopi aktivo, hopi mas ku loke ta aña pasá. Si mi bai djis lesa un rato loke ku mi a prepará, Tin 85% chèns ku tin aktividatnan hopi mas pisá e aña aki. Si bo wak e seasonnan gewoon tin un 10% ku ta kasi normal i tin 5% ku ta bou di normal. Esaki ta praktikamente nada. Ke men esaki ta duna bo un indikativo ku e aña aki nos lo bai tin diferente aktividatnan. Entre otro tin e tormentanan tropikal, e nòmber di e tormentanan tropikal tin 21 programá. I di kual 21 a haña nòmber, entre di nan 17 pa 25 di nan lo bira horkannan entre 63 kilometer pa ora, tin ocho di 13 di nan ku lo por bira horkan di 119 kilometer òf mas, i tin e otro entre 4 di 7 lo bira horkannan sumamente haltu ku lo entre 3. pa horcan categoria 5 cu ta papiando di bientonan di mas di 179 kilometer pa ora. Aruba ta bendiciona? Si, Aruba ta bendiciona. Pero loke cu si nos no ta scapa di dje hopi biaha ta awacero. Y esey nos ke papia un rato awe meinta con e preparacion ta pa esaki, paso yobidanan cu por bin, cu ta bin patras di e horcan ora e cabi pasa, ta e cosnan cu ta suta nos dushi isla Aruba. Rino, bon dia, mas si mi biaha esey bo, no? Correcto. Hopi bon, esey mi ta gusta e trabou aki. Welcome den show. Danki Ivan, danki, feliz siman y feliz siman pa bo televidentenan tambe. Kon nos ta prepará pa e temporada aki mirando e alarma ku ya ta menshoná ku e aña aki nos tin un temporada hopi mas aktivo ku e añanan anterior? Korekto Ivan, e aña aki normal tin ongeveer diesshete pronóstiko ku ta sali di diferente research company. Anto e aña aki pa bo por a ripará ku un di e último shete añanan aki ku tur a sinkronisá. Ku mínimo nos ta haya 21 sistema ku nòmber, loke ku ta preokupá i a ta preokupando region Karibe. Normal ku El Niño nan ta keda hopi bia pafó di region karibense. E aña aki nan ta premirá ku seis pa nuebe di nan lo drenta region Karibe. Keme una bes ku nan drenta region Karibe, no solamente Aruba muy probablemente lo haya efekto di awa, pero nos hermananan isla ariba. Ku nos tin un overeenkomst den Reino Hulandes ku ora un isla Hulandes haya nan den situashon fasioso e otro islanan ta yuda. Ke men no solamente nos tin ku prepara pa Aruba awor, awor nos ta preparando pa e islanan ariba tambe. I loke ku ta hasiel partikular e aña aki Ivan ta ku nan a bisa ku e dianan di horkan tambe bira dòbel. Ke normal bo tin por ta dies horkan pero total di sesenta dia aktivo. Pero e aña aki Nan ta premira ku ta bai tin 110 dia aktivo. Ke men nos ta premira un un temporada basta aktivo Basta aktivo. den region karibense i pa Aruba sigur sigur paso loke ke bieunan ta ta yama e rabo di horkan ora ke ta yama e e mal tempu for riba Guajira bai join e horkan. Si nos tin suerte nan ta keda pabou di Aruba i si tin un tiki hala un tiki pa nort Nos ta den un situacionnan di 2004 atrobe. Exacto, caminda cu sigur e yobidanan, e cambio di clima ta haciendo un rol den esaki, pasobra nos mira cu den Pacifico La Niña lo haci su efecto, cu lo haci cu Laman Atlantico lo ta hopi mas cayente. Y na momento cu Laman Atlantico ta mas cayente ta desaroyo di mas Sí, sí, correcto. E remolina di orkan aki cu ta duna su activo. Sí, no, mundo a desaroyá, satellitenan a bira hopi mas exact. En ki ta pasa? Si antes rond di Aruba e awa tabata 23 pa 25, awor aki nos ta papiando di 24 pa 29. Anto esei si ta un indikashon un tiki peligroso pa Aruba pa nos tene kuenta kuné. Pasobra e horkan una bes ku e awa ta 27 ta keda haya bida. Ke men si nos tin awor aki na mei nos a klok 26 grado, ke e awa rond di Aruba tambe ta mas kayente ku antes. E por ta e efekto klimatiko. E satellitenan ta hopi mas akurat awor aki, ke men e hendenan ku ta dirigí krisis ku desaster ta hayando datanan un tiki mas eksakto pa nan por tuma nan desishon mas preciso. Pasobra Ivan hopi biaha nan ta lubida no ta solamente pa declara un crisis, pero cada biaha bo declara un crisis bo economia ta haya impacto. Ke men p'esei mundialmente e disaster coordinatornan awor aki tin un tiki mas espacio dor di e data ta hopi mas acurat cu antes. Ke antes bo ta coge preventivo pero bo economia ta haya sla. Awendia cu bo ta bay casi casi na e edge di pa bo por sigui desaroya bo pais. Kiko ta e plan ku CMO a tuma e aña aki mirando pa mehorá pa tin un bon komunikashon ku tur hende i muy en partikular ku e pueblo? Korekto. E aña aki nos a bin ta ripará ku ta tin un tendensia e último kuater añanan ku e web websitenan bo ta haya meteoroloognan òf e afishonadonan ta promové pániko den komunidat. I e aña aki nos a sali di un approach, nos a prepará un ruimte na CMU pa prensa, keme una bes ku nos bai wòrdu aktivá, prensa ta bai haya informashon mas kontinuo. I di dos, nos a informá pueblo ku prensa lokal ta nos úniko partner pa informá pueblo. Ke men una bes ku nos ta haya ta nesesario pa bai den un desaster mode, nos lo yama prensa den, Minister President lo pone Aruba riba watch of warning a traves di prensa lokal. Apesar ku CMO mes tin su early warning ta keda kla na augustus, pero mi a bisa ku prensa lokal ta e úniko fuente leal pa pone e Aruba òf informá e pueblo arubiano den ki stage nos ta i ki aktividat nos ta hasiendo. Esei ta hopi hopi importante Rino, pasobra manera ku bo bisa tin hopi aficionado ku ta awendia riba WhatsApp òf Facebook, Instagram, tur e medionan sosial aki ta fásil pa broadcast kosnan. Anto tin biaha si bo hasi un kos nan ta lubidá e pániko ku bo ta hinka den un komunidat. Nos por a ripará òf eksperensiá esaki resien ku horkan òf e mal tempu na Hermana Isla Kòrsou ku e hendenan di Aruba a bira loko. Loko, korekto. Kiko ta bai pasa akinan? Nada no ta sosodendo. News Aruba no ta bisando nada. I bèrdat nada no a pasa pasobra no ta tin motibu pa pone pániko. Antes e ta hopi importante. Juist. Wak, Ivan, normalmente hopi hende no sa kiko ta pasa den e back office. Ke na momento ku bo tin un sistema asina i kada pais ta e outoridat ta riba su propio pais pa ki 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 akshon e ta bai tuma. Prome ke esei, Meteo Kanami ku ta representá bes eilandennan awo, Kòrsou, Aruba i Hurricane Center ta bai den un video call i den seis minuut nan ta yega na un konklushon konkreto. Ke men, sierto momento no ta asuntu ku Kòrsou a sali anto Aruba no ta informá pasobra Kòrsou i Aruba i Kanemi i Hurricane Center ta sinta den mesun video call anto konhuntamente nan ta yega na un desishon kiko si kiko no. Persona ku a yega bai Miami Ivan pa bo sa ku Miami por ta tin un tormento 60 kilometer mas di dje, solo ta kima. E mesun situashon. Kòrsou ta 60 kilometer pa Westpunt. Ke men si bo koi ful Kòrsou ta kasi 98 kilometer di Oranjestad. Ke no ta pasobra tin un nubia na Willemstad seki men ku Aruba ta haya efekto. Ke men nos ta trata di baha e pániko i pa tur hende no bai den pániko. Pasobra kiko ta pasa? Nos tin un kos, i esei mi a ekspresá tambe, nos tin ku tene kuenta ku no ta tur hende ta aseptá un notisia den mesun forma. Ken tin hende ta rak panik i despues di esei nos tin ku bai deal ku e situashon salud mental di nan, diabétiko dor di susto. Ke men sierto momento e afisionadonan e ta bon pa bo keda informá, pero laga gobièrnu di Aruba, instansia ofisial sali atraves di prensa lokal, ante ora bo por ri. Broadcast pa bo subscribernan. Boso bai tin, boso bai tin dianan special cu constantemente ta keda update prensa local pa esaki? Correcto. Si nos wak, si tin un sistema cu yega Barbados, ta shen binti ora ongeveer, depende con lihe ta move. Ya nos a activa caba. Probablemente na 48 ora prome cu e ta pasa nort di Aruba of ariba Aruba, nos ta bai tin prensa, anto e ora bo ta bai wak e frecuencia. Una bes ke yega Barbados ta bira dos bia pa dia, mas serka una bes ke yega Boneiru bo ta wak ku nos ta bai tin mas ku kuater bia pa dia ku nos ta trese prensa huntu pa informá e pueblo. Pasobra un pueblo bon informá ta bai tuma akshonnan koordiná ku nos por sali hopi mas lihé di e situashon penoso. Pa bai riba e aspekto di preparashon, Crisis Team lo bira òf ta e sentro ku tur informashon ta sali i Boso mester ta bon prepará pa esei. Korekto. Kon bon boso ta prepará boso ta ku tur instansia, polis, ambulans, brandweer, DOW, anyway, ku tur e instansianan ku tin ku sinta huntu i traha pa esaki. Tin un plan riba mesa kaba di boso plan di di atake? Laga nos yama asina. Si, si. E ta plan of attack. Si, nos tin 42 dins den e crisis team. 42. Ke men, kiko ta pasa una bes ku nos aktivá? Nos ta bai den e ronda di, pasobra esaki ta e úniko krísis horkan ku nos ta haya permiso promé. Normal un insidente ta kuminsá chikitu bira grandi te ora nos yega na minister. Esaki ta e úniko ku nos ta pidi minister outorisashon pa aktivá ful e struktura, 42 dins. Promé ku dje sinku di mei tur dins tin un inventaris kiko ta nos kapasidat na Aruba. Awor aki nos tin un relashon den Reino Hulandes ku Di tres siman di mei, Reino Hulandes tin un bista di e kapasidatnan ku tin den region karibense. Kiko Aruba ta bon den dje ta yuda e otro islanan, loke e otro islanan ta bon nos ta yuda nos hunto ku Defensa Hulandes. Ke men bo ta wak despues binti dieshete di Irma ku Reino Hulandes a bin mas hunto pa yuda otro den situashonnan penoso. So antes e tabata nos so, loke ku nos tin ta esei nos tin ku biba kuné. Pero awe awendia Reino Hulandes ta nos tin un Regional Coördinatie Platform ku ta dieseis krisiscoördinatorennan den region. Nos a yega na un desishon hunto ku Defensa kiko Defensa por signifiká pa nos. Dje nos ta bai Hulanda. Ke men nos no ta di e desampará mas despues di binti dieshete. Pero atrobe tur kos ta riba papel. Bo no sa kon bo waf ta keda, bo airport ta keda. Pa trese. Einan mi ke bai pasobra Aruba ta konosí, e areanan ku tin awa semper ta hopi konosí i atrabes di tur aña ta bisa ku ok ta bai prepará pa un mihó fluho, ta bai prepará pa e dam aki no yena o no pasa over etcetera etcetera etcetera. Mirando ku e aña aki ta premirá un temporada aktivo ku hopi yobida, kon e situashonnan di e areanan ku ta mas vulnerabel pa awa? Nada no a kambia. Nada no a kambia? Nada no a kambia. I nos no tin pòmp pa masa flòt, loke nos ta yama e flòt pòmp, no tin na Aruba. Nos tin kontakto ku RDA, pasobra nan tin dos pòmp ku por yuda nos den un kas asina. Defensie a keda di pone dos pòmp den region, pero nan ta yegando ougùstùs, ke men nèt den e pik di horkan por tin, nos por tin un flòt pòmp na kazèrna na Sabaneta, pero sierto momento esaki lo no bai kambia, Ivan. Pero atraves di añanan no por traha drainnan ku kisas por hiba e. No, e areanan ku ta bai bou di awa Den e hoogtelijn risicokaart nan ta 0.7 of ban pone 70 centimeter bou di nivel di awa. Ke men si nos no guia e awa via un otro ruta nan lo keda victima of nan mester a lanta nan cas cu 6 blok pa nan por tabata nivel di awa. Ke men nan ta keda nos concern, nos ta bay keda encontra retonan cune. Pero atrobe si e awa basha den un termino di un pa dos ora, nan por bira víktima. Si e basha riba henter dia e mesun, ban bisa ochenta milimeter di awa, Aruba su fluho di awa ta mihó ku 2004. Kebe den dos ora. 2004 ei nos no ke pasa mas. No. E fluho den dos pa tres ora tráfiko por ta ta bira un tiki inkómodo, pero si e yobe si den dos ora nos no por verwerke komo Aruba. Eksakto. Si trata pa e planifikashon di evakuashon, si mester tin evakuashon, kon e plan di esaki ta hinká den otro? Si, nos tin, Aruba tin tres rayon, branch. Te men Aruba tin parti oost ku ta San Nicolas te ku Rooi Lamunchi, Rooi Lamunchi te ku airport, airport te ku e area di Westpunt. Nos tin un opvangcenter den kada locatie. En caso esei ta e prome inzet, si resulta ku tin basta kas ku daño i ta bai dura mas ku dies dia pa nan recupera, Na CMO nos tin un capacidad pa acapara 60 famia di di cinco cu nos house unitnan di forma cu nan por recover nan bida bek den djes dos dia. Ke men nos a bay ta drechando loke cu nos a siña di 2004, 2017. Regionnan nos no por compara cu Florida, Florida su infrastructura ta full otro cu di region. Pero kada biaha ku nos evaluá, nos a bai ta invirtiendo den òf den plan òf den material òf den training. Ke men nos a kabi bin di un training di medical evacuation djabièrnè ku a pasa den region Karibe. Ke men eigenlijk nos ta mas konsiente awendia pero Covid tabata tin su kos malo en Covid tabata tin su kos bono. So awor aki dor ku a digitalisá tur hende a digitalisá bo por tin trainingnan virtual. Caminda cu nos a train cu 80 partners den region Caribe cu nos a evacua tur hende pa motibonan medico. Prome cu esey bo mester a bula bay train un siman, awendia virtual nos ta hopi mas dinamico pa toets tur plan cu tin den region y kico ta significa anos pa nan y anan pa nos. Hopi interesante esaki ta y ta bon pa tene cuenta cu esaki, pero tin un cos cu nos ta gusta haci ora tin mal tempo, un dam a kibra, pero e ora y nos ta bay sali bay wak e dam cu a kibra. Con bos ta prepara pa tog e mantene e trafico aki cu hopi biaha nos no ta mantene e, nos no ta hiba e conciencia di e peliger cu nos ta causa pa bay? Correcto. No, nos a traha un plan di mobiliteit, si, si van ta corda den e cambio di nomber duna nos cierto beneficio. Antes e tabata aftermath, ke men ora ke incident pasa e ora rampenbureau mag di activa. Como crisis management bo tin e deber di reduci risico. Carnaval nos a traha un veiligheidsplan y mobiliteit tambe awor aki den un mal tempo. Polis tin un proces caminda cu nos por guia e trafico y ta presente por bisa cu prensa ta hopi importante. Na momento cu nos ta bisa bo cu esaki ta un zona di hopi peliger pa no bay enanan, pero e relacion di trabou a bira asina efectief cu ariba un actieplan nos ta purba controla e costanan. Ami e soño cu mi ke wak den trahando den e mundo di comunicacion ta e union den e prensa. Oh ya. E union di stop di bringa cu ami ta prome, ami a bisa esaki prome. Awendia nos tur ta haña sa tur cos hopi lihe, di tur caminda. Si bo no haña di prensa bo ta haña di hendenan cu ta ey. Pero e union aki mester bini cu ban traha hunto pa mantene un comunidad calmo. Anto esey ta un tiki dificil tin biaha den e forma cu hopi di nos hendenan cu ta raporta cualkier informacion, bo mester toch tin un tiki compasion. Loke cu bo ta bisa e momento ey bo no sa ki impacto e ta haci na otro. Corecto. No, esey m'a splica prensa siman pasa tambe. Nos tin cu sali hunto ke men Crisis Team, prensa, e comunidad ta vooruit. Ivan, si nos tin suerte of si nos seca na bon mene es tema, na augustus Aruba ta bay haya No Now, ke men tur hende ta haya el riba nan telefon. Telefon. Abo por traha, e ta bira mes con estilo di esunnan cu ta usa Instagram, ke men abo por traha bo chat group ban bisa di Telaruba. Di bo famia y una bes cu tin un risico e por ta un candela tambe cu huma cu veneno of venenoso abo sa precies cu bo famia cu bo a traha bo chat group ta den un zona kimen nos ta purba na centralisa comunicacion a traves di e platform aki nos a dedica casi nuebe luna pa hinke den otro pasobra e no ta solamente di CMO pa pueblo pero pueblo ora e haya informacion e tambe mester por sigui distribui Pa su famia ta safe y ora ta full Aruba ta bira safe. Ke men. Papiando di famia, ta hopi importante pa cada famia traha un plan di accion. Correcto. Ora un cos pasa, no ora e pasa te ora bo ta bay wak kico mi tin cu haci. Traha un plan pa accion. Entonces esey ta hopi importante cu tur hende di famia sa y ora con nan ta comunica cu otro. Correcto. No, y e otro tambe ta tin un tendencia tambe na Aruba cu una bes cu un hende cuminsa broadcast bo ta wak tur e pump stacionnan ta yena cu tur e pueblo. E gobierno ta informa e pueblo debidamente na ora, pasobra prome ke sea ya nos tin un inventario kaba kiko ta nos kapasidat logistico ku nos tin, inventario, ke men pa nos no kria e paniko i 48 ora prome ku un sistema afekta nos ta sufisiente si bo tin un plan di famia si e ora i ke men sierto momento e no ta idea ku no ke bisa nada. E idea ta ku nos ta bisa bo na na tempu sufisiente pasobra bo tin ku shutdown no. Ke men si nos ta bai impakto direkto ta 32 ora promé ku web lo shutdown su sistema. Ke men sierto momento gobièrnu ta responsabel pa informá su pueblo debidamente na e ora Exacto, pasobra asina bo ta cria un panico. Loke nos a purba tambe, Ivan, no tin un discrepancia mas entre un funcionario publico, departamento di gobierno cu ta cera, pero e comercio no ta cera. Ke men, na final ta un Aruba nos ta, ke men, si gobierno tuma e determinacion cu e ta cera su departamentonan, comercio ta contribui of colabora, pero nos ta haciele hunto. So, antes bo ta cera Departamento di Gobierno y Comercio ta keda habri. Keda drai. Ke en cierto momento nos ta progresando, mi ta un tiki no confortabel, pero desaroyo cu Aruba ta bayendo aden ta hopi bon. Mi ultimo pregunta cortico. Mi ta admira e posicion cu bo tin cu ta director di e Crisis Management Office aki cu tur cos ta draai rond di bo. Esaki ta hopi hopi personal. Con abo ta maneha e stress y mantene e resiliencia pa mantene tur hende calmo? E ta un arte. Pero nos ta siña di dje. Hopi hende ta haci e mesun cos cu segun nan cu mi tin un un don. Pero ki ta pasa mi ta prefera kiko ta haci mi rustig ta paso prome cu nos bay den loke nos yama hot mi ta dedica masha hopi mes na papia cu hende, traha plan, train e plan. Anto ora mi sa kiko ta nos capacidad. Una bes cu tin un weakness den dje anto ora mi ta acerca gobierno ban inverti den dje. Ke en cierto momento Ya, na trabou tambe mi nan ta bisa si abo perde kabes i kos a bruha. En sierto momento e preshon, e stress ta ei si, pero mi tin ku bende ku tin kalmo, ku nos ta en kontrol di e situashon, no e situashon den kontrol di nos. I ta poko hende por hasi esei. Bueno, nos ta nos ta train i skibi hopi, dialogá, informá. Bo ta bo ta kere ku e pueblo mes ta bai kargá bo pa bo dirigí nan den un situashon penoso. Rino, hopi hopi danki pa e bo tempo pa join nos i konta ku e temporada aki nos lo tin hopi mas oportunidat di sinta kombersá pa asina aki nos por trese informashon sin duna pániko na ningun hende na un manera kalmo manera ku nos ta hasi manera semper pero informashon eksakto balido pa bo ta bon prepará. Hopi hopi danki. Danki na abo tambe Ivan, danki na nos mainta pa nos sigui informá i eduká nos komunidat. Nos ta bai ku Balans di Bida, nos ta bèk ku muchu mas. Esaki ta djis e kuminsamentu. Nos mainta. Bon bini un biaha mas na nos segmento Balans di Bida. Awe nos ta bai papia di locual ta e ADHD, cu semper nos a papia den e parte psicologo clinico y awo nos ta bai mencione den e parte di neuropsicologia. Dus, Kon e funshonamentu aki i kon importante ta den e desaroyo di lokual ta e funshon ehekutivo? Nos por pensa kon nos por detektá un mucha ku tin un ADHD i evaluashon neuropsikológiko ta hopi importante, aparte di e parti sikologia klíniko, pero solamente tambe e parti neuropsikologi. Kiko nos por hasi? Nos por diagnostiká, nos por detektá E trastorno aki di ADHD kon tantu e trabou mas por bir grandi pele òf e por minimisá den un den un momento di depende di e evaluashon ku nos hasi. E e parti mas importante di ADHD ta ku n'e momento ku nos detektá i kon asina e parti kognitivo ku bo ta yuda den e neuropsikologia pero tambe kon e mucha por desaroyá su mes den e dia dia di lokual ta e ADHD. E parti impakto negativo den e bida di e ADHD por permanesé pa un tempo periodo di seis luna i durashon n'e momento ku e wòrdu a diagnostiká, pero ku e parti di neuropsikologia e durashon ei di diagnóstiko por yuda mas e mucha aki den e área di lokual ta ADHD. Tambe nos sa ku e prodesimiento ku pa detektá e ADHD i evaluashon neuropsikológiko ta buska den pruebanan ku mester wòrdu utili mas tantu usá i tambe e kapasidat di e funshon ehekutivo di mucha i e pashènt ku por yuda esaki na e desaroyo di lokual ta e ADHD. Semper e tema di ADHD ta algu hopi en general, pero e ta hopi importante pa sa kiko e ta. E ta un trastorno pa défisit di atenshon i hiperaktividat i e trastorno di neurodesaroyo. Dus imaginá bo, dus e tin e neuro aden i e neurodesaroyo aki por ser opservá pa un patron di inatenshon i e patron di hiperaktividat. E mucha por ta Inatento, ku no ta no ta tuma atenshon i alaves e ta hiperaktivo. Òf bo tin kasonan ku ta hiperaktivo òf bo tin inatento. Pero boso sa tambe ku tin biaha boso ta haña muchanan di halto kapasidat ku tambe tin esaki i nan ta wòrdu diagnostiká. malo. Dus nan ta wordo diagnostica como ADHD y no como alto capacidad. Inclusive hasta bo ta haya casonan di e ta locual ta e autismo y e combinacion entre autismo y e ADHD y a la vez e alto capacidad. Mi ta spera cu boso a gusta e informacion awe y un biaha mas danki den nos segmento Balans di Bida. The power of a skin filler inspires hair repair. New Fructis hair filler system with vitamin CG fills hair with strength seven layers deep. Reverses up to one year of damage in one use. New Fructis hair filler by Garnier. Aruba, bo ta kla pa The Ultimate Boxing Showdown? Un evento espectacular cu lo tuma lugar den Centro Deportivo Betico Croes dia 22 di juni. Busca bo tickets awo na Hamaca Sidewalk Cafe y tambe na Manuelito's Sports Bar. Pa VIP, 593 74 30. Prepara bo mes pa un anochi inolvidabel di world class boxing. Sinti adrenalina, ta testigo di e poder y ta parti di e historia. See you there! Wak pa bo tey! Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, m'a biscoit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Mai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Y nos ta continua cu mucho mas den nos mainta. Danki pa ta hunto cu nos. No lubida, si abo tambe ke ta parti di e show, e ta facil. Bo ta djis yama cinco ocho cinco un mil, anto einan bo ta haya Andreina y bo por pidi pa mi, mi persona, of pa Allison, tambe nos producer. Y si no, di a parti di partners, bo ke ta un di nos partnersnan den nos mainta, esei tambe ta facil. Mesun number, cinco ocho cinco un mil, bo ta pidi pa Linchi of pa Jackie, asina bo tambe por ta parti di e show hunto cu nos. Pero a mainta nos ta yama un feliz mainta na Jeremy Cruz. Jeremy ta hunto cu nos paso recientemente, djabièrnè pa ta exacto, nos a haci un anuncio di parti di e ministerio di Minister Glenbert Cruz caminda a afirma y a firma un acuerdo tambe por cierto cu lo bay ta haciendo busqueda di gas natural of petroleo. Entonces esaki awe Jeremy cu ta experto riba esaki ta bay conta nos un poco mas di e proyecto grandi y nos ta bisa ya cu Nos tur ta ansioso pa wak si e biaha ki si Aruba lo por haya algo. Jeremy, nos a cuminsa di biaha pa puntra bo bo experticio den esaki. Kico tur ta loke ta bo conocemento? Wel, mi achtergrond original ta den medio ambiente. Mi a studia milieuwetenschappen na Amsterdam. Haci un master despues den hydrologie, cu ta eigenlijk awa, awa bou tera. Dus no ta precies petroleo, pero e ta un concepto similar, ta un likido cu ta bou bou tera. Mi a traha na Hulanda dies aña, no, menos, casi dies aña. Bin bek Aruba, anto den e ramo ei no ta tin mucho trabou. Cierto momento mi a haña contact cu cu kap eigenlijk e tempo ei. Y haña e oportunidad pa bai haci un otro estudio na Madrid, na Spaña. Un aña den den oil and gas eigenlijk. Anto rei, dus esei ta mi introduction den e mundo aki. Anto despues di e studio ei mi a bin bek, anto mi a cuminsa. Ku esaki? Awor aki, Con Aruba a haci haya contacto cu e compania Armstrong? Ta un compania by the way di hopi aña, estableci desde 1985 y den su growing pasobra e ultimo descubrimentonan tambe cu nan a haya por ehempel na Alaska etcetera, esey a haci e compania bira mas famoso, mas grandi. Con nos na Aruba a haci haya e, ami ta bisa e contacto aki? Si, dus Aruba tin manera, well, por ta pa hendenan ku no sa, añanan 89, 90 nos tabatin e promé periodo di eksplorashon na Aruba, ku nan ègt bai eksplorá. Anto e tempu ei tabata hopi grandi pasobra, ya, Venezuela, nos tabata hopi serka di Venezuela i Venezuela nan tabata hañando petroleo, well, no pa loko, pero hopi petroleo, dus tabatin hopi interes pa Aruba tambe. I dus desde e tempu ei nos tabatin datos ku tur e kompanianan ku a bai eksplorá a atkirí i ya, esei a duna Aruba, pone Aruba riba e mapa di di petroleo. I awor último ku Repsol a bin tambe nan a a atkirí mas dato sísmiko i dus e kompanianan di petroleo sa ki lugá unda tin datos. Dus si bo tin datos bo por wak Esei mi ker a algo. bisa bo, Jeremy, nan hasi un tipo di manera di scanning, pasobra mi sa hopi paisnan ta hasi hopi tipo di scanning, manera tin un programa mes bo ta wak tin ora ami ta gusta wak National Geographic, pero tin manera por ehempel nan ta drain the ocean, anto nan ta wak kiko tur tin den e bodem, pero hopi bes nan tin un tipo di scanning manera bo a menciona caba e parti sismico, cu nan ta wak e laagnan, anto nan por sa mas o menos tin algo einan. Sí, nan ta dus via zonido eigenlijk, nan ta, nan ta, ja, nan ta bisa nan guns, fire guns, e ta traha un zonido, manera un explosion, anto e explosion ta bay, si bo ta haciendo riba lama, e ta dal contra e subsuelo, anto e ta sigui bay abou, anto cada bes cu bo tin un laag cu ta cambia, bo a bisa bo tin kalki, anto despues e ta bira santo, despues e ta bira lodo, dus tur e e diferencianan e e sonic waves ta ta captura. Anto ya via computer, hopi tecnico bo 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 ke purba saca afo kico precies bo ta wak, pasobra eigenlijk bo no sa precies ki bo ta wak, bo djis wak cu tin un diferencia. Entonces esey ta e tarea di bay busca, ok, kico esaki por ta. Tin hopi diferente interpretacion. Nan tin un dicho di di geoloog, si bo mustra shete diferente geoloog e mesun potret, bo ta haya shete diferente interpretacion. Dus e ta e ta keda algo. Séptico eigenlijk. Pero pa locual cu ta trata e compania kinan di Armstrong mes, nan ya den pasado a haci cierto sondeonan caba? Y ki area nos ta papia di dje? Pasobra nos sa den aña ochenta, noventa, Por ehempel, nos a menciona algun companianan cu a bini, no haya nada, pero nan haci na e banda di costa aki. Awo ki ta explora den otro banda di costa? Dus, na aña 89, 90 ta zuidwest di Aruba, mas cerca di Venezuela. Ultimo cu Repsol tawata tey, e tawata mas pa nort, anto era vooral noord, noordwest. Y dus esaki men cu full e banda oost di Aruba ta eigenlijk unexplored. Y ya, inicialmente nan ta bay wak tur cos obviamente, pero esey ta keda un lugar dus pa oost hopi interesante paso no tin hopi exploracion eynan ainda. Dus esey lo ta un Cu loke nan por a wak na momentonan aki anto cu nan ta bisa maybe there's something. Ku mi a kombersá ku e CEO, e fundador tambe di Armstrong Bill, el a bisa mi ku e personalmente, pasobra e tambe ta un geoloog, el a bisa mi personalmente e ta pensa ku ta wak mas den direkshon di gas natural. Sí. Sí, a base di tur e datosnan ku nos tin kaba i e deskubrimientonan rònt di nos, Por ehempel e ultimo La Perla na Venezuela, pero tambe na Colombia, hopi di nan tur ta gas natural en bes di petroleo. Dus tin bon indicacion cu si nos si nan haya algo e lo ta gas. Juist, esey e ta bisa mi tambe cu su porcentahe halto cu e ta pensa si haya algo lo ta gas. Awo Cuanto ta e periodo, e lapso djarami di tempo cu nos ta papia kinanan pa haci e sondeonan akinan? Sí, dus con nos tin e hinca awo ta cu pasobra tur tur exploracion ta diferente, pero normalmente e ta tara, nos ta papiando di añas. Dus awor ki nan lo haci un sondeo atrobe di dos aña y. Den e dos aña kisas nan lo mester hasi mas, adkiri mas datos sísmiko, pero kisas no mester, paso ya tin hopi datos disponibel. Dus awor nan ta bai analisá tur esei. I e next step, si tur kos sali positivo, lo ta pa pa bora. Anto esei por dura dus un otro tres aña. Dus. Den kaso di bora, e nan mi kier a bai. Paso esei tambe mi a hasi pregunta na meneer Bell, kon sigur nos ta einan? Paso nos sa ku Aruba no por afford, Jeremy, pa nos daña loke nos tin. No. Nos papiando kinan di di nos turismo, nos nos luga. E parti vooral e natuur ta hopi importante. Sí. Kon safe esaki lo ta? Boramentu ta relativamente safe. E ta, obviamente, tur kos tin su riesgonan. Bo drenta bo auto, tambe bo tin un riesgo di haña un accident, pero en general nan ta bora, bo sa, hopi, mi no sa cuanto pos den un aña, pero y over het algemeen no tin nada dañino pa pa medio ambiente. Pero esa pasa. Anto ora e pasa, bo ta scucha DJ den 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 media y ya, noticia. Dus, pero semper bo tin un chance. Pero si bo haci tur cos gewoon siguiendo e reglanan, bo sa nada den pura, bo ta no elimina e riesgo, pero bo ta prevenie y mas abou cu ta posibel. Mi a mi a wak di nan anto cu nan ta un compania toch, ta e parti naturalesa, e milieu ta hopi importante pa nan. Y nan a worde splicando cu nan ta traha cu hopi seguridad y tecnologia cu ta haci esaki safe tambe. Entonces hopi lo bay puntra tambe kico ta e impacto cu nos ta bay haci esaki riba naturalesa. Antes kisas hopi hende ta wori cu esakinan, pero ya awendia nos sa mucho mas miho con pa nos cuida nos loke nos tini, Jeremy. Ke men e parti kinan toch best wel nan ta nan ta basta safe. Sí, e loke ta bon, loke ami ta gusta di e compania ta cu Mane bo a menciona awor, nan ta traha na Alaska, unda e reglanan dor cu bo ta tambe den, ya, naturalesa hopi, ya, virgen, no tin nada. Dus e estado, e reglanan nacional. Nan ta hopi protected, no? Nan tin hopi, ya, strenge regels y dus bijvoorbeeld nan ta conta mi cu si nan ta op, ya, dus tin operacion. Anto nan wak un polar bear pasa, tur kos mester stop, nan tin ku manera keda, nan no mag di interact nada kuné pa e tin su su ya pa e bai su kaminda natural. Anto ora ku una bes ku e bai ku nan no por wak mas, ora nan mag di sigui. Esei ta manera ya basta extreme eigenlijk, algu asina, mi nunka skucha di reglanan asina, pero dus nan ta kustumá ku Reglanan hopi, ja, hopi streng eigenlijk. Y esaki ta e parti importante di dje, no Jeremy, pasobra mi sa cu e fonan awor ki mas e nunca y mi ta hopi contento cu nos hendenan a siña comprende cu nos tin cu bay man den man. Desaroyo ta bon, ma yega bisa esaki mil bia, mi ta kere den desaroyo pasobra esey nos mester bay cu nele, pero naturalesa mester bay man den man cu cu e parti kinan, pasobra nos no por evita desaroyo, pero nos tin cu protect loke nos tini. Awe Jeremy, una bes ku ban pone ku si haya algu, kiko ta e next step? Kiko nan ta bai hasi? E ta depende, tin hopi opshon. E ta depende kiko nan haña, anto e kantidat ku ku wòrdu haña. Dus a base di esei bo ta traha un plan. Pero ya, en general e ta whatever ta, si e ta gas òf si tòg e ta petroleo, Nan lo mester traha bijvoorbeeld un planta of ya bin cu barco manera nan haci na Guyana. Na Guyana nan no ni traha echt facilidad vast, nan a bin cu un barco cu por saca tur cos, anto e e barco nan por distribui. Dus e ya, bo tin hopi diferente opcion, pero uiteindelijk e ya e punto ta pa pa bo por saque na un manera eficiente. E wak na Guyana no, mi ta bisa un pais hopi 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 pober. Wak kon den un fregá di wowo tur kos ta kambia. Sí. Ke men e hoop ku nos tini ta Jeremy ku esaki si e biaha ki nos por haya algu. Anto bisa na Hulan mi sa well den mi mente mi nunka ke bis'é asina pero den mi mente bo tin ya na ingles na hulandes bo bo tin dicho asina di drie keer is scheepsrecht of na ingles third time is a charm esaki lo ta e di tres biaha ku na Aruba tin un periodo di eksplorashon i ya. Nos ta spera. E por trece su cosnan negativo tambe, no? Pero anto esey ta, si e yega, si nos tin e suerte ey, nos tin cu toch purba di mantene y maneha. Bo tin paisnan manera Venezuela cu ya, den mi wowo nan tin hopi cos cu no ta dje agradabel ey, anto mi no sa si ta e pa via di e petroleo. Dus, ya, nos ta cauteloso cu cosnan asina, si. Correcto. Awo, mi sa tambe cu esaki kisas ta algo den bo richting tambe, vooral e parti cu bo a studia, e parti natuur, vooral e parti awa, e e procedimentonan tambe con esakinan ta cana den e suela, pero e pregunta kinan mi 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 ta keda cunele atrobe paso e ta importante pa nos keda riba e parti seguridad. Hopi hende ta bisa why nos ta worry por ehempel cu petrol. Gas natural ok, pero Pakiko nos no ta konsentrá den otro sorsnan? Nos tin ku konsentrá riba e otro sorsnan, pero awor aki e no ta, ya na ingles, viable. Nos no por biba riba solamente solar, nos no por biba solamente riba biento. I ora bo ta haña biento ta kai òf solo, ya, tin dianan ku bo no tin solo mas. Awor bo por hasi ku bateria, ku bo ta, dus e energia, si bo tin sufisiente energia bo ta, komo ta bisa, sla e op den un bateria. Pero nos baterianan tampoko ta asina desaroyá ku nan por wanta asina hopi. Dus nos ta biba ainda den un mundo di di fossil fuels i awor ki nos ta importá tur esei di afó, pa pa gran parti anto. Dus si nos por hañ'é tòg mas serka di nos, esei ta esei ta yuda medio ambiente hopi tambe. Tòg wel hende no lo pensa esei, pero Esei esei mi kier sa. nos ta nos no tin ku usa un barko ku ta bin di hopi leu pa trese e e mesun energia ei, anto dus wek e op kinan na web. Dus e ya e Den un mundo ideal nos no lo mester, pero nos no ta ei ainda. Anto esaki lo yuda nos pa yega nan mas lihé si. Pero kisas Aruba por konsentrá manera otro paisnan ku stòg ta wak ami ta yama e energia sostenibel i limpi i hopi ta bisa nan ta kuminsá back off awor aki ku e parti fuel. Pero e realidad ta cu nos ta einan, pasobra mi ta wak cu nos ta, hopi companianan grandi mundial ta hincando hopi placa, pushando den esaki, vooral awor aki cu nos ta wak e clima mes, bo ta wak e climate change ta keda un topico hopi importante, bo ta wak con mama tera, nos ta yama, nos ta biba, nos cas, ta hopi keinta caba, y tur esaki ta door di e milieuvervuiling. Ke men toch nos tin cu keda wak den e banda aki of mi ta bisa wak tur dos banda? Sí, nos tin ku wak wak tur dos banda. Nos mester ta konsiente di loke nos ta hasi. E e ta kuminsá na kas. Bo ta na kas, bo ta sende bo airco, bo ta bai ku bo outo, bo ta sende bo computer, tur e kosnan aki ta rekerí energia. Si bo ke bai vakansi, bo ta bai ku ku bo avion. Dus tur e kosnan aki ta ta rekerí hopi energia, anto nos no por a base di solamente energia Ainda nos no por hasi e switch, bo pone? Ainda, no. E mester ta algo, of ya, mester, den mi opinion, algo nos tin ku keda purba konsentrá riba esei of keda bai yega na e e e punto ei, pero ta tin ku nos no ta einan, nos por usa e e como ta bisa e medianan cu nos tin na nos alcance. Dus esey esey ami lo ke yuda cune. Si tin otro posibilidadnan manera nos a menciona, lo trata esakinan pasobra wak tin hopi paisnan ta bai riba e parti biofuel, nan ta purbando di elimina hopi e parti atrobe di petroli. Nos tin cuminsa toch wak den e richting ey Jeremy. So mi sa cu nos we are not there yet, pero nos tin cu toch tambe bay den esaki, vooral mi ta papia di e climate change thing, cu nos ta wak e cambionan drastico cu ta biniendo, nos tin cu haci esey tambe? Mi ta kere cu si, si. Y mi ta kere cu nos ta haciendo e caba. Bo ta wak hopi solar panels riba, of no, no hopi, pero bo ta wak mas y mas solar panels ta keda bin. Ya. Electric cars, bo ta wak. Electric cars, Tin hopi cambio, pero mes un momento atrobe bo ta haya e, e, e bataya di kiko ta, bo ta bisa factibel y kiko no. Si. Esei ta e kos, dus hopi di e, e. renewable energies toch e ta e ta kosta un invershon tambe di e famia, di e persona, anto dus no tur ora esei ta den bo alkanse, dus ya bo ta bai den e e mesun maneranan ku bo bo ta kustumá kuné, anto pero tiki tiki e e no ta algu ku nos por switch, anto bo sa nos ta kita fe fe dje. Dus p'esei mi ta bisa Mi ta kere bo mester sigui, ya, purba hasi tur ku ta posibel pa minimalisá e efektonan riba nos medio ambiente. But at the same time ta realístiko di kiko nos komo komo hende, komo kultura, kiko nos ta kustumá kuné, manera mi a bisa, dus biaha, outo, ya, si bo ke hasi e hopi extreme, bo ta bai biba den un hutje sin coriente. Bo sa manera, e, esei ta e otro manera cu bo ta bai, ok, echt, nos ta, nos ta bai kita tur, purba di kita tur efecto riba medio ambiente, pero nos no ta biba den e mundo ei mas. Y dus mester navega, ta un balans. Correcto. Jeremy, danki pa acompaña mi. Nos ta bai tin mas bia cu nos ta bai invita Jeremy. Nos e temanan akinan ta keda temanan hopi importante y vooral cu nos tambe ta bai monitor. Kiko tur ta bay pasa next, no? Nos tin, nos tin un, dos aña pa wak realmente kiko nos tini e bounan den e suela di Aruba. Y si e biaha aki berdad, lo tin algo y si haya esaki, con esaki ta cambia panorama tambe di nos, di nos isla. Danki Jeremy pa compaña mi. Aki rato nos ta bek, nos tin mucho mas pa bo. Since 1822, Smit & Dorlas has been among the most experienced coffee roasters in the Netherlands. Our mission is clear, to roast the best coffee to please the coffee lover of today. With 200 years of experience in the coffee industry, all those at Smit & Dorlas proudly work together to create the most professional blends, upholding superior taste and aroma. Attention to the farmer is also very important. That is why all our blends are 100% certified. Quality beans, attention to detail, dedication and personal service from bean to cup. That is what we want to share with you in every single cup. Smit & Dorlas, roasted in the Netherlands and enjoyed in Aruba for over 25 years. Ocho di yüni, Si abo i ami ta bisti blou, pasobra nos bandera ta blou i nos tim nashonal Aruba Dushi Tera ta hunga den Stadion Guillermo Trinidad pa ocho djanochi enfrentando e selekshon di Kòrsou. Aruba ban p'e, ban uni forsa, Telaruba, bo kanal di deporte Rei Futbòl, konhuntamente ku Arubansa Futbòl Bòl ta invitá bo pa hunto dia ocho di yüni nos drenta Stadion Guillermo Trinidad apoyando Aruba! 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 Hola, yo soy Alejandra Forero y quiero extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes para que siempre estén en sintonía de nuestro noticiero en español Primera Plana con Alejandra Forero a través de Telearuba para que estén contextualizados con todas las noticias locales, internacionales, sucesos, noticias virales y muchísimo más. Recuerden nuestros horarios todos los días de lunes a viernes a las 6 y 30 de la tarde con nuestro nuevo horario. El siguiente día tendremos la repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde. Así que bien conectados con Primera Plana con Alejandra Foré. Y nos ta back den nos mainta, danki pa ta hunto cu nos. Ya mainta nos tin bishita di Monique di Wettelijk Kruis. Bo sa cu ora Monique ta, ta cos bon nos tin papia riba dje. Vooral e ultimo researchnan, e ultimo rapport, datanan cu nan tini. Pero tambe bo sa, Semper m'a bisa, ne nos mainta tin un tarea hopi importante den nos comunidad. Ta yuda trece informacion valioso, ta yuda pa nos hunto forma e comunidad akinan. Y kin mas dushi ta ora bo por trece informacion pa traha preventivo. Ami semper ta bisa, mi ta gusta e parti traha preventivo y no ora ta lachonan. Y esey tambe ta e tarea di Wettelijk Kruis. Traha riba salud en general tambe preventivo. Monique, danki pa acompaña mi. Danki pa mainta ta un rato. Y mi sa cu manera mi a menciona, nos tin hopi cu e papia aki. Sí, sigur cu sí. Feliz mainta Xiomara, feliz mainta televidentenan y danki un bia mas p'e oportunidad y sigur cu bo t'ey, cu nos t'ey pa eigenlijk comparti, pero mas tanto cu locual cu nos ke traha. ta riba tereno preventivo, paso curativo ta asina grandi, pero tambe dificil pa haña solucionnan pa e problemanan. Anto miho nos ta traha preventivo, anto nos ta preveni cu e ta bira un parti curativo. Contami kico ta going on lately cerca bosonan? Ok, awor aki nana nos a, ya, nos a caba cu nos jaarverslag, dus ey nos ta entrega tur aña pa wak con e situacion tabata ta y kico tur nos a haci na e problemanan y tambe cuanto mama hoben nos a cere aña cu nele. Manera mi a menciona caba anteriormente caba cu nos a cere cu 40, dus eigenlijk bo por bisa nos a subi tog cu un aantal, pasobra e aña anterior tabata 31 y aña pasa 40, dus nos ta eigenlijk un tiki trobe nos a subi, pero si ya sigur cu e no a pasa shen si, esey ta nos ta contento cune. Nos a ripara si of nos a wak, nos a señala si cu e periodo cu nos semper nos ta acostumbra cune cu tin e cantidad di embaraso halto ta e periodo di november cu ta e periodo di carnaval y nos a ripara dos aña caba cu e ta periodo di april. Entonces ey ta ora cu nos ta bay bek, nos ta wak cu ta e periodo di vakantietijd. Nos ta biniendo awoki den vakantietijd, dus ta hopi bon cu nos por cuminsa informa nos mayornan, duna nos mayornan tips, vooral ora cu nan ta bay traha y yunan ta keda na su cas. Y nan tambe cu ora nos a wak e cantidad ta mas halto den e periodo di april cu e muchanan a haya yu, nos a bay bek ta vakantietijd y ora cu nos a bay eigenlijk sa cu e muchanan aki pa wak, ok, kico por ta motibo asina ey cu nan a sali na estado, nos ta wak cu eigenlijk e muchanan ta ta keda nan so, mayornan ta bay traha of si nan ta alleenstaande moeder, mama ta bay traha y dor cu no tin placa pa paga un, ya, eigenlijk un opvang, dus no tin un supervisie of laga nos bisa un vakantieplan cu bo ta hinca bo yu den djele, anto ya, pasobra ta costa placa, bo ta haya cu e muchanan aki ta keda nan so. Ora cu nan ta keda nan so, nan ta eigenlijk nan no tin nada di haci, dus nan ta bay busca con nan pa haci cu no ta no ta positief pero negatief, den sentido cu bo ta haya e buurtjongen ta tira bista, ta wak, ah mucho mai keda su so, nan ta bay haci afspraak cu otro via Facebook of Instagram, mi no sa con esey nan ta traha di Instagram, pero si mi sa cu muchanan ta bisa via Facebook, nan ta bini en contacto cu otro, Nan ta hasi un afspraak y y nan nan ta bay topa. Dus prome cu mi mama yega, nan a topa cu otro y e nan un acto sexual, nos ta bisa irresponsabel, pasobra bo no conoce mucho homber, mucho homber no conoce mucho muhe, ta djis via di media nan a conoce otro y e nan nan a nan a hasi un acto sexual. Pero den e caso akinan, no, Monique, loke mi no ta comprende, por ehempel, mi ta bai puntra bo tambe ki edad nos ta papiando cu ta haci cosnan aki frecuentemente, pasobra bo ta wak e edad, dus plus minus, pero con por ta cu e muchanan aki ta haya asina hopi voorlichting na scol? No ta manera mi ta bisa cincuenta, sesenta aña pasa. Awendia, for di chikito kaba, nan ta siña konosé nan kurpa, ku tin diferensia, i na skol den diferente lèsnan tambe, di formashon, pero tambe biologi, bo sa bon bon ku bo no por hasi un akto seksual sin kuida. Pasobra bo por sali na estado i sin menshoná tur e otro problemanan ku ta bin su tras di enfermedatnan, ku nos ta bisa e fo ku tin riba kaya, etsetera. Kon bin ku ounke nan sa, Monique, e konan ki i tòg E mucha ta tuma e desishon aki. Ok, nos ta papia ègt di edat hopi yòn, no? Nos ta papia di muchanan di diestres, dieskuater aña. Laga mi pone asina aki, nos a haña un pik òf un daling awor aki na di edat, kabamento di aña i habrimento di binti 24 di muchanan di diestres, dieskuater aña atrobe. Nos tabata tinele asina ei bon kontrolá muchanan di dieseis, diesshete aña, pero nos a haña un daling e aña akinana di edat. Ora bo ta bai bèk, e muchanan aki ta muchanan ku ya nan a kaba nan zesde klas, nan ta kuminsá nan eerste voorgezet. Dus e muchanan ki ta awokinana, nan ta kuminsá haña tur lokual ku nan tin ku haña. Dus tin di nan ta bai eksperimentá, tin di nan ta peer pressure ta hunga un ròl, I tin di nan ku eigenlijk via media nan ta wak tur e partinan aki ku no sa ku no ta no ta real, ta fake. Dus nan no ta mira esaki, dus nan ke bai eksperimenta. Bo ta du kabi duna nan charla, e ora ei nan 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 ta nan ta bai hasi e parti aki iresponsabel. Dus nan ta muchanan ku bijvoorbeeld nan si si nan hasi e akto seksual. Nan no por yega na un famia planeá, por ehèmpel pa buska antikonseptivo, pasobra nan tin dertin, veertien jaar. Nan ta hasi el ku mama no sa. Ken ta bai hiba nan bai bai hasi e parti kinan? I bo ta haña atrobe ku ta mucha hòmbernan ku nan ta tene relashon ku nan ta mucha hòmber di ongeveer dieseis, diesshete aña ku por ehèmpel no ta kanda bivoorbeeld ku un kondom asina asina den nan saku. Dus ta un ko ku nan hasi afsprak bai topa ku otro i ya, van de een komt de ander. Dus p'esei nan ta mucha nan hopi yòn, p'esei tambe ku nos a kuminsá ku e seksuele edukatie den vijfde klas. Esei mi ta ta mi next pregunta, ku si nos ta wak ku tin un daling den edat, Paki ora mas temprano nos tin ku kuminsá papia ku nan riba e parti seksual akinan. Sí, korekto. I nos tin ku duna nan e hèrmèntan pa nan sa shon bo no por hasi e konan aki. Pasobra mi ta mi ta imaginá mi bo ta hasi bo su bèst pa hopi aña kaba huntu ku tur e otro fundashonnan, por ehèmpel e programa, e proyekto di karusèl, bo ta hasi fantástiko. Pero si ta wak ku ya brugklas ya nan ta aktivo kaba, awèl let's go onderbouw. E ta duro pa bisa hopi mayor si no mi no ke pa nan papia di mi yu seksualidat. Pero bo kier pa e bin ku un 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 mi ta bisa otro un barika kas? Of bo kier pa bo yu tin un enfermedat bo ta bisa despues bo ta sinti bergwensa pero e ora kiko anto? Nos tin ku hasi algu Monique. Si, mi ta mi ta no lokual ku nos ta hasi ta ku nos ta ègt eduká e muchanan bèrdat di e seksuele edukatie biba amor pero e no ta ariba e akto, akto ta ègt Nos ta eigenlijk educa e muchanan ariba e cambio di curpa, kico bo curpa ta significa, kico ta pasa cu bo curpa, kico e hormonanan ta ta hunga un rol, e nan nos ta educa pasobra e importante pa bo educa un mucha ta ariba su balor propio, respet, su norma y balornan, pa nan por tuma un decision corecto. Anto poco poco opbouwend, opstijgend, programa cu ta volg Despues di djele ku bo ta yega kon bo ta prevení un akto seksual iresponsabel i tambe ku bewuste keuze maka. No ta pasobra bo a konosé e mucha hòmber, anto e ora ya kaba bo tin un apsa ta asina ei e ta bai. Manera nan konosé e mucha hòmber, si ta den bario òf si ta un na skol, ya kaba promé kos kaba ku ta bini nan kabes ta un akto seksual. Konosé mucha hòmber bon, konosé mucha muhé bon, kiko ta tur su achtergrond, kuantu mucha muhé tin, pasobra bo tin un bo tin mucha hòmber ku por ta e tin un otro mucha muhé na estado, e ta kuminsá un relatie ku bo ta sali na estado, e mucha hòmber tin dos. Dus nos ta mak mei diferente problemanan ku ta bin bou di e yòngeren i bo no ta wak wak eenmaal ku nan ta den djele e no ta fásil. Pasobra no tin oplossing asina lihe pa un kaso asina einan. Anto kiko ta bon pa nos kuminsá ku preventie, nos kuminsá prevení. I p'esei tambe ku nos ta ègt hopi ariba e edukashon seksual ku tin e ta bai den etapa. Ya tin biaha bo ta den un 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 bepaalde etapa kaba ya e mucha ta aktivo kaba. Dus bo tin ku bai bèk anto eduk'é ariba. Oké, eenmaal ku nan ta aktivo, nos ta kuminsá ku un plan van aanpak kunele ku ta e antikonsepsie. E antikonsepsie ei ta pa prevení un embaraso, pero e no ta prevení un malesa. Kondom sí, pero e no ta prevení un malesa. Dus bo tin ku bai eduk'é tambe ku si bo kuminsá ku antikonsepsie, esei no ke men ku awo kinan mi ta fri di tur kos. So bo tin e malesanan transmiti seksualmente. Pero Monique e ora mi ta mi ta hasi un pregunta, mi ta kere tur mayornan tambe ke sa, nan sa nan yu ta aktivo seksualmente, porque nan sa papia ku nan, por ta bo ta zundra nan of hopi bes no sa ni kon pa papia ku nan. Pasobra e tema aki bo por papia ku tur hende, pero ora yega bo yu a mama ke bay etapa ey aunke ya mi yu ta grandi kaba, pero bo ta bisa kon mi ta bay papia ku ne riba e kon aki? P'esei boso nan tei ta uno, dos, mi ta hasi Monique pregunta, unda pa buska e antikonseptivonan? Pasobra si por ehèmpel e mucha su edat ta hopi yòn, mi ta papiando ku nan djesun, djesdos aña, òf si e mucha me por yega na un famia planeá, mi ta disa hasiendo preguntanan aki, òf na skol esaki lo ta aksesibel pa e muchanan haya. Kon esaki ta hinká den otro, Monique? No, si e ta foral si e ta menor di edat, e no por hasi el ariba su mes. Pasobra promé bo tin ku pone mayornan na altura òf tenminste e voogd na altura, papia ku nan, mustra nan ariba e e parti ku ya ke ta aktivo kaba kon nos ta bai sigui. Ya, si e ta aktivo kaba, semper bo ta bisa mayornan kòrda bo, bo bai bisa el no hasié, pasobra bo no ta e bintikuater ora ku e yu. Sí, bo por bisa oke, kon nos ta bai hasi, kon nos ta bai prevení. Pasobra nos tin ku prevení pa promé un embaraso. Mainá bo mucha, bo yu señora diestres aña ku ta na estado. Ken ta bai karga e responsabilidat? Bosonan ta kla p'ele? Dus e parti kinan nos ta kuminsá ku nan. Anto despues nos ta bai e volgende stap ta e antikonseptivo. Antikonseptivo bo ta splika ful e prosedura kon esei ta bai, anto despues bo ta verwijs nan dor na famia planeá. Ya, pero promé nan mester resèpt. Dus bo bo ta bo ta mak nan wegwijs kon pa yega i kon pa hasi. Na momento ku nan tin tur esaki, e ora ei nos ta tuma kontakto, anto manera ku e mucha e mucha muhé ta eerste dag e ta ongesteld, nos ta kuminsá ku e prikpil. Hopi biaha nos ta konsehá e prikpil pa kiko, pa kuminsá pa kiko, pasobra e pil no sa ku e ta bai ta robes. Pasobra e muchanan ki kòrda bon, si nan ta menor di edat, dertin, veertien jaar, Abo komo mayor mester ta responsabel. Abo tin ku zòrg pa e bebé tur dia i mas o ménos e mesun ora. Pero ora ku nos bai di prikpil a nos mes ta hou bei esei. Pasobra nos ta not'é den agenda i e volgende prikdatum nos ta bai e ora nos ta prik. Pero na banda di esei tambe nos ta coach e mucha. Dus esei no ke men oke kòrda bon, esei no ke men ku bo tin ku bai tene relashon ku diferente partner. Pasobra kiko ta pasa, bo ta bo ta splika e mucha ful e procedure, bo ta bo ta laga e mira plaatjesnan kiko ta pasa si bo haña un malesa transmití, kon esei ta bai, kiko esaki ta bira pa despues si bo no ta wòrdu bo no ta bai un dòkter pa haña un behandeling, kiko ta e konsekuensia. Dus bo tin bo stapnan ku bo ta bai ku e mucha kinan. I mi por bisa hopi biaha e muchanan ta vòlg bo si. Dus manera bo ta mustra nan, manera bo ta guia nan, bo ta papia ku nan ariba nan nivel pa nan por komprondé bo. Pasobra bo por papia, e ta keda wak bo, e ta keda wak bo den bo wowonan, pero e no a komprondé ki bo mester sa sigur. Ripití kiko mi a Ku bo tin e splika. connection ei. Juist. Pero mayornan ku ta wak nos na momentonan aki, Monique, por kontakt bosonan, por pidi, ami ta yama un sorto intervention, pa asina nan por deal ku nan yu wak. Ku e mucha ta aktivo kaba, señores, ni ku bo zundere, ni kiko bo hasi kuné, e no ta bai stòp di ta aktivo. Bo tin ku tuma un plan di akshon. Den e kaso ku nan, nan por kontakt boso òf unda ta e kaminda ku nan mester kana, Monica? Oke, pa promé, laga nos pone asina aki na Ana, nos ta hasi preventivo i si e mal ke ta aktivo e ta bira kurativo. Dus, preventivo, si si bo ke trese bo yu pa nos por papia kuné vooral esunnan ku ta di zesde klas, vijfde, zesde, Zesde bayendo voorgezet. Esei ta importante. Pakiko? Pasobra ora ku nan ta kambia kambia di skol e nan ta bai topa otro tipo grupo di muchanan i e nan hopi biaha e por kana robes si e mucha no tin e informashon korekto. Ya. Anto bo ta haña mayornan ta yama bo, nan ta bin serka bo, bo ta duna ful esplikashon, bo ta splika e mucha muhé e mucha, bo ta guide i bo ta wak Tog un resultado pasobra bo ta e mama no ta bisa bo bo sa el a yuda mi yu hopi bon paso mi yu tin e e kon ta bisa informacion y esey e ta bay cune of bo ta haya bo sa e tabata tin un guy el a cuminsa cu e guy pero tur locual cu bo a splica rondo di djele bo ta haya cu e e mucha muhe wak cu e guy tin un otro mucha muhe con e ta haya sa dus con e ta cera conoci no solamente ah pasobra mi ta verliefd pero tambe ser reconocí ke mucha. Eenmaal ke ta curatief, nan tambe ta yama, nos ta guia nan tambe, no solamente ke usa di anticonceptivo y unda nan tin cu bay pa haña esaki, pero tambe con nos por preveni pa nan por tuma decisionnan corecto y no e weekend ki nan ta tin un pareha, cos no a bay bon, nan a bay fe otro, otro weekend ya caba nan tin otro pareha y di biaha un acto sexual. No, bo tin cu guia nan Ku esaki no ta bon pa promé. Bo ta un djijestres aña, bo ta den kresimentu, kis e ta signifiká pa bo kurpa, dus bo tin stapnan ku bo ta guia nan. I mi ta bisa no hasi esaki solamente ku mucha muher, no so bes no pensa mucha muher no bo tin papia kuné, no, mucha hombernan tambe, vooral pa e malesa nan ku tin e forno transmití seksualmente. Kopi bia mucha hombernan ta bisa ai macho nos ta, nos tin tres kuater chek, e koe no ta koe hasi shon. So mañan e mucha aki lo cana y lo haya sigur garantisa un malesa. Anto bo tin cu siña papia cu mucha muher y mucha homber. Ta importante. Sí, mi ta haci hopi enfasis riba mucha muher, ta berdad. Pero nos ta haya mayornan ta trece mucha homber tambe. Anto bo ta haya cu tin di nan ta trece mucha homber y e mucha muher pasobra nan ta den relatie. Pero ora bo ta splica nan tambe kico ta un bon relatie. Un relatie no ta e acto sexual, un relatie nos mester comprende otro, nos mester bay bon, esey ta bini, esey ta parti di bida, pero Bo tin ku sa promé, konosé otro bon promé. I ki purá bo tin? Korektamente. Bo ta yòn, bo tin 18, 17 aña, bo ta yòn, ki purá bo tin? Disfrutá di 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 antigamente bo pre-teen, despues bo ta bira un tiener. Bo tin ku disfrutá periodo nan ta bin nunka mas. Tin ku splika e muchanan ku no tin purá. I no tur loke nan ta sinta awor riba social media ta e realidat sha. So nan ta wòrdu influensiá hopi awendia dor di social media. Artistanan ku mi ta bisa, mi no sa dikon nan ta yama nan artista, pero enfin, esei kada ken husga pa nan mes. Pero nan ta un bad influence. Anto e konan aki nos tin ku papia e realidat ke muchanan awendia. No loke bo ta wak, loke ta bria ta oro. Monique, mi ke gradisí bo i un bes mas unda nan por haya bo persona pa papia ku bo? Sí, e ofisina ta na Sabaneta. Ande number telefon ta dos ocho un kuarenta i sinku binti dos òf sinku nuebe kuater nobenta i nuebe trinta i un. Anto nan por yama hasi un afsprak anto nan ta bin serka mi anto bra nos tin ful lokual ku nos ta bisa un begeleidingstraject dus ful un pakete pa nan por wak stapgewijs kon asina nos ta guia e muchanan ki pasobra wak awoki nan ta yòn diesdos diestres aña prome gai nan namora volgens nan ta namora. Pero tampoco bo tin diestres aña. Mayan, diescinco aña, e gaya wak otro mucha muhe, el a gusta un otro mucha muhe, e ta bai cu otro mucha muhe. No, conoce otro prome y disfruta, manera Xiomara ta bisa. Bo tin diestres aña, bo ta mucha ainda. Imagina no, Xiomara, mi ta bisa nan, tempo mi ta tin boso nan edad, mi ta ta hunga cu Barbie ainda. E muchanan ki ta bisa juffrouw Barbie, mas benta nan afo, shete aña caba, ocho aña. Entonces e influencia cu nan ta haya hopi di media awendia. Influencianan ki robes to ta los di hendenan cu ta influencernan, esaki ta loke muchanan ta pensa cu ta realidad y e no ta. Y mayornan tambe ta hunga un rol, no? Pasobra hopi biaha nan ta bisa si, pero wak mi mama, wak mi tata. Dus nan ta e rol model locual cu nan haci, nan yunan ta sigui cune, cu e ta bon of no, Nan ta sigui ku nele. Dus sea un rol model pa bo yu. Eduká bo yu. Papia hopi ku bo yu. I si bo no sa kon pa papia ku nan ariba sierto tópiko, tin e instansia pa bo por tuma kontakto ku nan. Danki Monique. Ey bo sa pa mi mi ta keda papia ku Monique di awe te mañana. Pero aki rato nos ta wak na e parti final. E ta pashon. E tin hopi emoshon, pero e tin su momentonan tambe di tristesa i doló. Pero e ta e deporte ku mas ta atraé e fanátiko pa sigui e deporte rei futbòl. P'esei mes, Liga Oro di AVB ta atraves di nos Isla TV, Kanal 23, bo kanal di deporte, presentá pa Lotto Cambiando Bida i Aeropuerto Internacional Reina Beatriz. Pa awe esaki tabata tur, cuida e curpa, cuida e mente y cuida e pensamentonan. Standby, clear. Bo feedback ta importante pa nos. Serio! Conecta cu nos riba nos plataforma di social media, like nos FB page, subscribe riba YouTube y bisa nos kico bo ta gusta y kico abo kier wak. Y asina aki nos yega na e parti final di un otro edicion sumamente interesante. Sigur cu si. Danki Ivan, danki na bosonan. Hopi bendicion y djarason cu Dios su poder ta topa bek. Tur cos bon. Bye. Bon siman.